ua feagai nei le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i lenei aso ma lo outou paia ma le mamalu Samoa i vaega eseese o le lalolagi nei o outou maimoa ma fita faafogafoga mai ai. I lenei vaega o le aso, o le taimi tonu o faiga taulaga i le Atua e pei ona masani ai lo tatou atunuu o Samoa. O sa matou tala a o se upu e faafeiloai lo outou paia ma lo outou mamalu. O le a i se taimi ona o matou oo atu lea i ai. Ae omaia inā tatou tapuai i le Atua seia o tatou sula Lona alofa, o le viiga, le faamanu ma le faaneetaga ia te Ia, e ao lava ona o tatou vivii pea i le aunoa i Lona lava suafa mamana ma Lana pule faasoifua lenei ua o tatou aeae ai i Ona manuia. O le a tatou tapuai atu i le Atua i se viiga mo i tatou i lenei afiafi. Ua e malo faiva o lenei aso. O le soifua manuia i ina ma i inei. Ma tatou te maua i fea? Faapei ona o tatou pale ai i faamanuiaga pe a moni lava ua iā i tatou manuia? E leai lava se tasi e faasala ese sona manatu. A o le auga o faamoemoega ina ia gauaʻi pea o tatou loto, o le a se atamai, o se malosi ua iā i tatou. Tau ona o tatou faapea ane, faafetai i le Atua, faafetai i le Tama e, auā ua e mafutaina pea o matou ola. Ua aualiitia ai mea uma sa o matou fai, ona sa e faatasi ma i matou. Ua la ne i galo. O le Atua lava, ua iā i tatou, ua mafua ai ona o tatou ola e oo mai i lenei vaega o le aso. Tatou tatalo. E gauaʻi pea o matou manatu ma loto o le Atua, auā o Lāu afio, e leai lava se tasi. Ua na faia mea silisili mo i matou o matou olioli ma fiafia ai, ona o Lāu afio lava. Auā o le mea moni lava, ana i ai lava se tasi Atua, ana i ai lava se tasi Atua iā i matou nei, e lilifa i ai lo matou faamuamua ona ua o matou ola ma manuia. Se manu e le mafai ona o matou mafuta atu ia te oe. Se manu o le Atua lena e ave i ai a matou viiga. A o le mea moni lava, ua leai lava se tasi Atua i lugana atoa ma lalo nei e ao i ai la matou faafetai. E tatau ma ono mea i ai ona o matou faaneeneina. Ua na o lau afio lava le Alii e. O le Atua na e faia mea uma lava. Faatasi ai ma i matou nei o tagata na e faia i lou lava faatusa paia. E ao la ona vivii ai e le aunoa ia te oe. O le faamanu ma le faaneetaga ma viiga uma, o lau afio lava e ou. O le loto faafetai lea ia i matou, auā ua o matou mautinoa, e leai lava se tasi Atua matou te ifo ma toele i ai, ua na o oe. Auā ua e faia mea uma matou te loto i ai, ua e faataunuuina o matou manaoga. O mea uma lava foi matou te le i loto ma manatu i ai, a ua e faasoa mai lava i lou lava alofa faatamā. Ua e tausii matou matou te ola pea, auā ua e finagalo i ai. O le mafuaaga foi lena o lo matou aleluia ma pepese atu i lau afio, ma o matou faaneenee atu i lau afio, ma o matou sulaina viiga o lau afio, auā e moni lava, e leai lava se tasi Atua e ono viia e o matou loto ma agaga. Faafetai le Tama e. Ma lo matou faanaunau atu ia te oe, e te faasusuina pea o matou loto i le ua mai le lagi o lau afio lea, e ala i faamanuiaga e te tō mai mo i matou, auā o manuia mai ia te oe. Ia o la matou tatalo le Alii e i lenei aso, ina ia saga tumau pea i o matou loto ina ua e aoao mai pea ia i matou, e tatau lava ona o matou tauusiusi e vivii i lau afio. Ma la matou faanaunau atu le Alii e, ina ia faamaulalo o matou loto ia i matou lava, e leai se poto, e leai se malosi ia i matou, ua na o lau afio lava. Saga aoao mai matou i lea manatu ma lea lagona le Alii e, ina ia aua ne i o matou faatautee, aua ne i o matou faamaualuluga, leai o i matou ua mafua ai ona manuia mea uma o lenei aso. Ae tainane o lavasiga uma a lau fanau i taimi uma e soifua ma ola ai. A ia o matou mautinoa ma le manino, matou te salamo ai o matou leaga, ma faatuatua i lau afio, e ala mai ai lou alofa tunoa ia i matou. O la matou tatalo le Alii e, saga viia pea oe nei e oo i le faavavau. Ae le aunoa ona o matou faafetai, auā ua e foai mai pea i le foai alofa faatamā mo ou tagata ma lau fanau. Mafutaina e lau Agaga Paia i matou uma seia tau i le iuga o lenei aso, aemaise foi lenei itulagi ua matou i ai, o lenei ua matou taunuu mai i vaega pogisa o le aso na e fai. Ua e tuumatamaga ai mea uma e le, e le aunoa mo i matou. E mafua ai ona o matou alalaga, e viia ai pea lau afio ona o lou alofa e le mavae i o matou ola. Aemaise foi nisi itulagi o tumau ai pea lou malamalama, faataunuuina e lau afio lavasiga ma fuafuaga uma i le manuia mai ia te oe. Ma ia o matou mautinoa pea, o lau afio lava e te le tuuna i matou ina ia o matou fano. Auā o lou finagalo le Alii e ina ia manuia le tagata, a ia aua ne i malaia. O la matou tatalo, tumau ai pea ia i lau afio lou lava mamalu ma lou viiga, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. O la matou tatalo lea, ua ala atu pea iā Iesu Keriso le Alii ma lo matou Faaola, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ua luluina mai, luluina mai. Ia fua mai ai mea tai selau, Tai selau. Ua fua e Ia, o lea ua tea i lagi fetutai matagi ae tainane foi ua maea foi viiga o lo tatou Tasi Tolu Paia, le Atua, e ala i le tapuaiga e pei ona taitaiina ai tatou e le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega o le afiafi. Ia ma lo tatou faananau pea ina ia alofagia e le Atua ma talia mai le tatou valaau atu, ia ma ia tumau ai pea ia te ia lona lava mamalu ma lona viiga nei oo i le faavavau. O le agaga faafetai, le agaga fiafia, ina ua feiloai manu ae le o mala ma le paia o Samoa, mai lava i ona ao seia oo lava i fanau iti o le tatou atunuu, ia tainane foi o sa ma faigata o le tatou atunuu i ona paia faaleaganuu, paia faale-Ekalesia, tainane foi paia faale-Malo, ia, e matou te faapoipoi lilia ai lava faalaau tuvanu, ia, i outou sa ma faigata ia. O le a le oo i ai sa matou faamatalaga, ia, aua o paia lava mai le vavau e oo i le faavavau, ae na ona matou faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. O le auaunaga a lou Falealesi o le Siufofoga o le Taeao Fou, ia o le viiga lava o lo tatou Atua, aua ua ia faia pea mea silisili i lo outou soifua, a o se ola vaivai o a outou auauna. O e foi ua mafai ona o matou vaaia lo outou mafuta mai, e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, o uo, ma le aumea mamae o paaga a lenei auaunaga e faatasi pea i lea aso ma lea aso. E tainane foi e le tuualaloina i lo matou manatu, ia, ia lo outou paia ma lo outou mamalu, sa la ma faigata, tou te seei ai maa salafa, ia, o le a nuunuu atu, taoto atu i falepolu totofi o lo tatou atunuu, ia, o latou e tausia sa ma faigata ia. A o le agaga faaaloalo o lou Falealesi o le Siufofoga o le Taeao Fou i faafeiloai atu ai i lo outou paia. Faatalofa atu i e ua mafai ona mafuta mai, ia le susuga ia Iosefa Craft, talofa lava, Malo Hakai, Luisa Faamausili, Tauliai Candle, ia o le uso ia Anetone Fata, Siaatasi T. Lio, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia i lo outou paia. Faapea foi ona faatalofa atu ia Manino Seti, faafetai tele lava Iosefa e tusa ai o le vivii mai foi ma gaua'i mai lou finagalo, ia, i le matagofie o le viiga o le Atua e pei ona o tatou amatamea ai. Faafetai. Faafetai Luisa i le faafeiloai mai. Ia, malo le soifua laulelei a ulua susuga, manuia le tautua i lenei afiafi. Le uso ia Alii Muamua Iuta Tulivae, talofa lava. Iosua Ioane Fanene, Selaumanava, le fetalaiga ia a le Afioga ia Toleafoa, malo le soifua manuia, faafetai. Faatalofa atu foi i se tasi o auauna a le Atua i lenei auaunaga o lo o taputapuai mai Maota, ia le susuga ia Lafo Pulou Tagaloa Tauanuu ma le faletua, talofa lava Reverend, faafetai o lena e manuia. Faafetai foi talosaga ia e pei ona tataloina ai ia, ia le ua gagau foi i le aso ua mavae, ia faafetai o lenei ua tatou feiloai i le agalelei o le Atua, tali a outou talosaga, faafetai. Julie V. R. Ching, e le gata i lea o Malia Melesete Molioo V. Paul, talofa lava, Luisa Pesamino Filia, malo le soifua manuia, feiloai mai foi le uso ia Alii Muamua, malo le galue uso, alofa atu, faafetai. Faafetai tele lava, alofa atu foi i lau susuga Alii Muamua, tainane foi o si o tatou aiga i lena itulagi. E faatalofa atu foi ia Jesse Faatau, Lauisi Alem, malo le soifua manuia. E i ai le manatu o taunuu manuia i fanua Lauisi, la outou evaga foi ma le tafaoga, ia e tapuai si a tatou au pei ona tatou taumavae ai i le Aso Sa ua mavae. Faafetai tele lava Lauisi i na foi taimi matagofie, e ui lava ina puupuu ma saasaa, ia, a o le alofa o le Atua, ia ua tatou feiloai ai, ia o manuia i ina, ola foi i inei, faafetai. E tele lava. Tala Peili, malo le soifua manuia Tala, malo foi le tapuai, ia e tusa ai o faagatama na alo i ai o tatou au lakapi, a, malo faafetai. Soa and Niu Toia, Terina Pauga, Galo Faautauta, talofa lava, e faapea foi ona faafeiloai atu ia Pulou Ama, le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toolima, talofa, talofa lava. Ua feiloai mai le Afioga ia Toleafoa Selaumanava, talofa i lau Susuga i le Aoao, lau fetalaiga Soifuaina, malo le soifua manuia. Faatalofa atu foi i le Afioga i le IT, malo le onosai i lo ulua faiva tautua. Manuia tele le auaunaga i lenei afiafi, alofa tele. Faafetai. Saunoa faafeiloai mai i lau Afioga, manuia foi fuafuaga o feagai ai ma oe. Vai Matautusi, Peleti Ki, talofa i, faafetai i le mafuta mai. E faapea foi le faletua ia Marie Fatima Levale, talofa lava. E faafeiloai atu foi ia Bill and Sandra Ki, faapea foi Rani Seumalii Sagale, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo ia Reverend Tauilo Mao Tuua, talofa lava, malo le soifua manuia i lau susuga faafeagaiga, faafetai le faatasi mai. Ia, le kalapu a Paua ae le Polago, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. E le gata i lea, susuga i le tiakono ia Ionatana Laloulu, talofa lava Jonah, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Tiasa Gau, e le gata i lea, o le susuga i le alii Siamupini, Fatatoo, malo le soifua manuia brother. Francis Williams, Mareta Peniamina, talofa lava, feiloai mai Maria Fatima Levale, talofa i lau susuga soifuaina, le faa, aemaise le faafetai ia Faafetai Sua, manuia laua lava le polokalame faafetai. Ia malo le soifua, faafetai lava le feiloai mai. Nese Pasi, Minute Lotonuu, le afiafi i Tutuila, le afiafi Tulia Saofa, talofa lava. Malo le soifua manuia. Sinoi Fao Liu Hall, talofa. Ia, faafetai tele lava tala e tusa ai o le auai mai i le tatou tapuaiga ma le lotu. Filemu Luuga, talofa lava uso. Malo le soifua. A pe avatu lau faleaiga pai i o i Lakapi. Ia, ae le afaina, o le mea sili lava, faapelepele manuia pea au pai. Tapunuu Agavale, malo le soifua manuia Chief. Ia ua ou vaai atu ua sui le mea foi ua agai i ai fuafuaga i lenei aso. O le taimi lava lenei o Koleni, ioe, manu o fai si maomao atu o aso o le Olympics. Iloa pe oo atu i ina ua fit kaua a tapu. Ae faafetai i le faatasi mai, mea sili lena e manuia. Lafo mua vee, talofa lava. Malo le soifua manuia. Faafetai foi i le tamaitai ia Seunofo i le faatasi mai. Ia, alofa tele atu i si toeaina ma le loomatua e faapea foi le susuga ia King Saia. Tapunuu Agavale ua feiloai mai, talofa lava le soifua i lau fetalaiga soifuaina faapea le Afioga i le IT, Faatonu Tuilaepa, faafetai sua, manuia le tautuaina o si o tatou atunuu, malo, faafetai tele lava. Mata Pulega Tamate, talofa, malo le soifua manuia Mata, faafetai le ua o lena e manuia. Isabella Laulu, ua feiloai mai foi le tamaitai, malo le soifua manuia i lau susuga, malo le tautua i lenei afiafi, mafuta atu Wellington, New Zealand. Malo le soifua, faafetai tele lava Isabella i le feiloai mai. Taula Papa T Korea, Tiafau Siaosi Craig, e faapea foi ona faafeiloai atu i le faatasi mai o le Afioga ia Samoa Tiupita Leiataua. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Faatili Fetalai. Ia, malo foi le galulue i lenei aso, faafetai le faatasi mai. E faapea foi ona faafeiloai i le agaga faaaloalo ia Liuliugata, le Tofa i le Taulagi Suluafe Ropeti Toleafoa, feiloai mai le tamaitai ia Tala Peili, faatalofa atu i lau Susuga i le Aoao Fetalaiga Soifuaina, malo le soifua manuia, tainane foi le Susuga i le Aoao IT Tuilaepa Faafetai Sua. Malo lava le faamalosi tiute ma galuega masani, faatasi pea le Atua mo le auaunaga, faapea foi ma lau polokalame. Manuia le faasausauga Samoa i lenei foi afiafi. Malo saunoa lau Afioga i le Failautusi o le Tausala Fiafia Global, faafetai le feiloai mai. E faapea foi ona faatalofa atu i le faatasi mai o le Susuga ia Polo Makaafi, talofa, malo le soifua manuia. Ia, o lea ua toe 18 minute ona ta lea o le itula e 7, o le a ta atu foi la le pese lenei, ia mo i latou uma lava ua feiloai mai ma mafuta mai, ia, o le pese lenei e momoli atu ai alofaaga o le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Usi mai le faafofoga. Awe, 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 O lea ua toe 14 nei minute ona ta lea o le itula e 7 o fuafuaga foi o polokalame o lenei afiafi, ia, a afa le itula e 7, ia ona outou faafofoga mai lea i a tatou faaaliga faapisinisi, ia tainane foi o nisi o faaaliga e ao ona fofogaina, ia mo le silafia foi e le atunuu o mea e ao ona faalauiloa atu. Afa le itula e 7, ia ona outou faafofoga loa lea i a tatou faaaliga faapisinisi. Ta le itula e 8, ia o se vaaiga foi ina ia logopuialii pea lo outou paia i tala o lo o tutupu i laufanua o lo tatou atunuu i Samoa, ia ma ni nai vaega foi e mafai ona maua i mea foi o lo o tutupu i laufanua o lenei atunuu, lenei taulaga o Long Beach, lenei setete o California, ia faatasi ai ma nisi o mea o lo o tutupu i totonu o lenei atunuu tele o Amerika o lo o matou tautua ma auauna atu ai. Tala le itula e 8, ia ona tatou feagai lea ma tatou tala fou i lenei aso. O tulaga e pei ona i ai foi, ia, o polokalame masani lava, o le saafi a le faioa, ia, o le polokalame o le toe fetalanoaai ma fefaasoaai i tu ma aga o le tatou atunuu, o le tatou measina e pei ona silafia. Ia, e i ai lava le manatu e ao lava ona lava ni taimi ma e talatalanoa i ai ina ia mafai pea ona tumau i finagalo, e le gata i lea ina ia manatua, aua o le tele lava o le aumatutua i nei ona po, e pisei ua faapalagi lava le soifua o le tagata ia, aemaise o lea la ua aumau i atunuu ese, ia ona vave ai lea ona galo o mea o tatou tofi. Ia o le uiga la lena o le polokalame lena o le saafi o le faioa, ia se i o tatou toe tomanatu ai i a tatou measina, o tatou tu ma aga. Ia e le gata i lea, ia o mea foi na tutupu muamua ua silafia, ia e ao lava ona toe faamanatu. Ia faatasi ai la ma nisi tulaga o mea o le tatou aganuu, ia sa misi le silafia a o i ai Samoa. Ia, atonu e aoga foi se taualaga a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia, e maua ai le silafia. Faatasi ai la ma le manatu maualuga, e ao lava ona sasaa mai foi ma momoli mai le tofa ma le faautautaga i ina ia te outou tapaau ma aiga, e tainane foi tulatoa ma le aufueloloa o le atunuu. E le gata i lea, ia o nisi lava foi o faletua ma tausi e silafia le itupa o tamaitai ma tinā, e silafia nisi vaega o le tatou aga faa-Samoa, ia e aua le taofiofia, faasoa mai, ia ona maua ai foi lea o le iloa e lenei auaunaga, ia ma avatu i ai se fesoasoani. E faatalofa atu i le susuga ia Palu Vitale, e le gata i lea o le faatasi mai o le feiloai mai o le uso ia Filemu. Malo lava susuga Soifuaina, o lena ua uma e ave le mua mea i Matautu-sa i lo tatou Tama o i le lagi. Malo lava le onosai i tiute ma faiva i lenei afiafi. Faafetai tele la Filemu, tusa ai foi o lou finagalo feiloai mai. Malo faafetai. O lea foi ua feiloai mai le fetalaiga ia Fiaui. Faatalofa i lau tofa Soifuaina, malo lava le tautua. Faafetai foi mo polokalame matagofie faapea foi ona faatalofa i le inisinia le Afioga i le Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua. Malo, faafetai tele lava i le Vagana Fetalai Fiaui ua feiloai mai, ia aemaise foi o faamanuiaga, faafetai tele lava. Faatalofa atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Anela Stelin. Talofa lava Anela, malo le soifua manuia, malo le galue i lenei aso. Ia, faafetai foi i le mafuta mai i le tautua a le Fale Ualesi o le Siufofoga o le Taeao Fou. E faafeiloai foi le agaga faafetai ma le faaaloalo ia Francis Jose, malo, faafetai tele lava le faatasi mai Francis. E faapea foi le susuga i le alii faifeau ia Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo, malo le soifua manuia Pastor, malo le galulue i lenei aso. E i ai le manatu, ia, o le a matagofie foi le faalogologo atu i sau tautua o lenei aso e ala i mea i tala o mea na tutupu i le tatou itulagi nei. E faafetai tele lava Fagalilo i le faatasi mai. E faatalofa atu ia Liz David Fido, talofa lava. Tomasi Alosio, malo le soifua manuia, faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. O lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 7, ia ua matuai pogisa ma pouliuli lenei itulagi, Long Beach, i le mea o lo o matou tautua atu ai, ia, ae se i vagana ai le mumu o moli o ala, ia, ma moli o taavale, o lo o tau malamalama ai ia lenei itulagi. Ae faafetai tele lava i mea uma ua fai e le Atua mo i tatou i lenei aso. Ia, toe taumafai i le isi a tatou musika lea la alu atu, ia pe te ono fia sausaunoa ma e saasaa mai ai, ia usi mai foi la ia le faafofoga i le pese lea. Whauri mai o maunga pea whaafua o ni timunga O loto le tutusa wala e ona le maua se iunga O ai e le poe wana o pue se ina dia oe Mana o ia le loto ai vai vai lo utino e Sau sau i e tau i ta eva eva nei o Pe tā te nonofo i le malie o si ou loto Aua nei e toe ma salo salo funga E te tali tonu pe ata sosola i maunga Le vave a ao Le ta whaoata I tai ua moe i longata Pe a whaasolo Ua pei o se ata o foliga i lou agaga Leai se mea o te mawhai. Ua milomilo ia o aoga ma lou loto ua tumu i le alofa. Ia vaai ia oe faailoa o lo o faamuli mai Samoa. Lau pele ua e polepole vale, ua e tu i le uta le vale, ua e le onosai mai faapalepale o sou tofita mai le lagi aue ia e afai ua e musu ia te au a o fea foi au tala manai au upu faamafanafana o lenei ua osia a o lenei ua lepetia. Talofa e lou au sa mafaumau Ia lau pele, ia lau pele, ia lau pele, ia e manatua o le aua la e valaua a e savali aua nei e toe tepa i tua. Ia lau pele, ia lau pele, ia lau pele, ia e manatua o le auala e valaua a e savali aua nei e toe tepa i tua. O lea ua toe 4 minute ona tale o le itula e 7. Ia o nai pesega lava e molimoli atu pea aua la outou faafofogaaga e avea foi le taua o pesega e pei lava ona silafia. O ai lava le tagata o lo o i ai ni avega mamafa o lo o feagai ma lona finagalo i lenei aso, e faalogologo musika, faalogologo musika, ke i a ua uma. A, e ke i a ua oso ma le fia sivaga, ke i a lea ua tea malie atu ia, ia ni uiga faapena, ia ae toe faafouina i le lagona fiafia, ia ma ma matagofie ai lava le mafuta atu o lona mauli, ia, i le Atua. A. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Huko Papalii. E le gata i lea, ia, o lo o faatasi mai foi le kapiteni o le tatou au taitoafitu, le susuga ia Tomasi, e pei ona filifilia ai e le tatou Iuni Lakapi, ia tainane foi o e o lo o faatautaia le vaaia o le tatou au lakapi taitoafitu, ia, e avea ia le susuga ia Tomasi, ia e fai ma Alosio, a, e fai ma o tatou kapiteni. E toe faafeiloai atu la i le mafuta mai o le susuga i le alii kapiteni, a, le susuga ia Tomasi Alosio, e le manatu a, captain, a, o lena ua taunuu manuia la outou faigamalaga i Vancouver, a, Kanata, a, ia, se mea e, e vave o le, o le, o le valavala o e sa faatasi. A, ia, o, o uiga lava na o le soifuaga. A manatu i ai, e pei lava o ananafi lea sa tatou sisiva ma o tatou pisapisaō ai. A, ia, a o lena la ua outou feofeoai ane i lena itulagi, ia, o le a matou te nonofo i... Ae faafetai Tomasi o lena ua i ai le manatu ua manuia la outou faigamalaga. O lena foi la ua i ai outou i tapenaga mo le faamoemoe, ia, i le faamaeaina foi o le, o lenei vae o le IRB Sevens i lenei foi vaitau. Ia, ona faaiuina foi lea o, ia ma toe fai malologa i le atunuu, toe tapena mo le isi foi lua o le a sosoo ai nei. Ae o le mea e faafetai ai ua tatou feiloai, ua tatou masani, ia, ma ua mafana foi ana a tatou tala. E ui ina pupuu taimi tatou te mafuta ai, ae na matuai lagona lava le mafanafana o le faatasi atu ia te outou. E i ai foi le manatu ua lagona foi e outou le fiafia i le tatou faatasiga. Ia, ae o lou faatasi mai, ia o se faagaeetia foi lena i o matou loto, matou fiafia ia e matou nei tautua mo lo tatou atunuu, Ia i vaega ese uma lava o le lalolagi o lo o maua mai ai le auaunaga a le Leitio o le Siufofoga o le Taeao Fou. Ia, faafetai tele lava i nai ia taimi, e malo lava le finau, malo le taaalo. E, o le tapuaiga ia a le atunuu e maualuga lava, maualuga. Ae o le mea moni lava, e le faigofie ia te outou. E, e isi faigata o le, e le gata o le mafaufau, e alu le mafaufau i tulaga o le faagaoioiina o le taaloga, ia e faatonutonu ai le tino ma le loto, ia ae e, o ngā e kuʻi outou tino, e, e tīgā, ae, ae, ae seia oo lava i le tulaga foi lea pe a faapea o le a lavea tugā se isi. A, faafetai e le i aliali lea vaega i le, ia te outou. A o le agaga faafetai ma le agaga faamalo i le agaga tausinio. Faafetai tele lava. Ia, ae e i ai lava le manatu, ia ua avea foi le tatou masaniga lea, ia ua outou silafia mai ai, ia la matou foi auaunaga. Ia po o galafea lava tou te fetaaloloai ma feoai ai i le lalolagi, ia aua ne i galo mai le siufofoga o le taeao fou ia te outou, tatou mafuta pea. E faatalofa atu i le faatasi mai o le susuga ia Etu, ia ma le faletua ia Ausa Jennings Nuu, ia mafuta mai le aai o Seattle i Washington. Talofa lava. Malo le soifua manuia, o le tiakono, ia, faatasi ai ma alofaaga e molimoli atu ia, ia te outou uma i lena itulagi. Ia faafetai tele lava Etu o lea ua maua ua e feiloai mai. Taualii Vaivai, talofa lava, malo le soifua manuia. Fagalilo Samuelu, ia, ia liligi mai lagi sou manuia, soifuaina le Fofoga Fetalai o le afiafi, manuia lou alofaiva i le saasaa, i le sa, sasaa a le faioa. Malo, faafetai, ua leva ona tatou mafuta Fagalilo. O le saafi e le o le sasaa. A, o le saafi. Ae faafetai, faafetai tele lava Pastor, ia, i le feiloai mai foi, e tainane foi o le mafuta mai i lenei afiafi. Ia le foi la ua e faamalo ma e faafetai mai i le tautua foi a Tuilaepa Faafetai Sua i le inisiniaina o le tatou polokalame. Malo, faafetai tele lava Fagalilo. Ia manuia foi fuafuaga o le a feagai ai ia ma lau susuga ma le aiga i lenei po. Faatalofa atu i si ou atalii lea e mafuta mai Samoa. Malo le soifua i lau susuga i le alii faifeau. Talofa lava toe tu. Faafetai i le Atua o lena e manuia. Ia, ae fai ma tali mai lau telefoni pe a ou valaau atu. E faafetai tele atu Atua o lena e manuia. Alofa tele atu. Joe Mena, Lorenzo Benitina. Talofa lava Joe. Malo le soifua. Faafetai le faatasi mai. E le gata i lea, o le faafeiloai ia Galumalemana Sasalu Taituave Esau. Malo le soifua manuia i lau Afioga i le Laulalii. Faafetai tele lava o lena e manuia. Faafetai foi le faatasi mai. Ia, mo lau susuga i le alii kapiteni, ia faapea foi le tatou au atoa, i ona sui taaalo faapea foi le management, o lena e faamanuia atu ia le tamaitai ia Tala Bailey. Ia, o Tala Bailey o lo o aumau ma ma afio, ia, pe nofo foi i ni upu faafaigofie mo outou. O lo o nofo nei le tamaitai ia Tala Bailey i Oklahoma, o le state o Oklahoma o lo o afio ai ma alaala ai le tamaitai ia Tala Bailey. Ae o le isi lea tagata sa tapuai mai lava, she's one of the big fans mo le tou au taaalo. Ia o le leaga o so o se Samoa e tapuai lava i lana au. Ae o lo o momoli atu ona alofaaga Tomasi ia, i lau susuga i le alii kapiteni, ae tainane foi le au atoa. E faatalofa foi ia Malia Niko, ia faapea foi ma le susuga ia Faamaoni Lama Lui, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, ua faatasi mai foi ia le faletua ia Foai Tanuvasa, malo le soifua manuia i lau Afioga i le faletua. Ia, faafetai i le Atua ua manuia lenei aso i feau ma galuega sa feagai ai. Ia, faakaalofa tele atu ia te oe le faletua ae tainane foi ia le susuga i le faafeagaiga ia Tanuvasa. Ia, e faafeiloai atu i si mafine lea ua mafuta mai i ua faaigoaina lana page i luga o le Facebook, Viia le Atua. E talofa lava ia te oe foi o lo o faaaogaina mai ia tulaga ia, viia le Atua, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i le faatasi mai. Faatalofa atu foi i le faatasi mai o Susuga ia Pelepesite Talapusi, malo le soifua manuia Site, faafetai i le Atua o lena e manuia le soifua, ia, a o le mafuta mai, ia, e faafeiloai atu ai i lou gapatia mai e tapuai faiva foi o lenei auaunaga. E faafeiloai foi le agaga faaaloalo i le uso ia Elika Tia, o lo o faatasi mai i lena aai matagofie o Las Vegas. Malo le soifua manuia uso. Ia, masalo ua manuia faiva o lenei aso. Ia, alofa tele atu ia te oe le uso ma le aiga. 5 minute e tea ai nei le itula e 7. Ia, pei lava ona faalauiloa atu a tatou polokalame fuafuaina a fale itula e 7 o a tatou faaaliga faapisinisi, ia aemaise foi o nisi o faaaliga e ao ona fofogaina i lenei po. Ia, o le itula e 8 o a tatou tala fou o tala o mea na tutupu i laufanua o Long Beach, LA, California, ae tainane foi Amerika atoa. E faatasi ai ma se lipoti o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu i lenei foi aso pe a ta le itula e 8. Faatalofa atu ia Julian Stowers, talofa lava Julian, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Tauanuu Agavale, talofa, malo, faafetai tele lava i lau susuga e tusa o le faatasi mai. Lea foi la ua e feiloai ma e faatalofa ia Toleafoa, ia, faafetai tele lava. E le gata i lea, o le faafeiloai atu i le faletua ia Nuuausala ui le lea gafa. Malo le soifua manuia Sala. Talofa e, ia. Faafetai tele lava ua le alofa o le Atua ua iu lenei aso. Ia, masalo ai ua pisi lou fale suisui ua alu le weekend o tapuai le tatou au. Ia, e mo lenei aso i le tatou mafutaga i le auaunaga faaauau a le siufofoga o le taeao fou, momoli atu ai le agaga faafetai ma faafeiloai atu i le mafuta mai. Ia, o le a toe momoli atu foi se isi a tatou pese lea, ia, aua lava foi la outou fita faafogafoga mai Samoa. Usi mai le faafofoga. Talofa! Just when you thought it was over, we coming again. DJ King G, Buku Wise. Joe, to the dance floor. Everybody, move your body. Siba, Siba. Come on. Nesian waves, let's go. I'll be yours, baby, tonight. I don't understand one thing when I try to listen to one dub song. I try and I try and I try and I try and I know that something's wrong. Anytime the DJ decide to play, one hand goes up in the air. Everybody chanting, doing the boogie, oh what an atmosphere. But all I hear, I'll be yours, baby, tonight. Rugga, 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 rugga. Be my baby. Lelelele solo e leai se pemika. Talofa e i si koeaiga ua tagitagi solo talu ai oe. Mitimiti mai lau fagu juice, imu mai lau fagu juice. Pā mai sau fika, faaeva mai i le musika. Mitimiti mai lau fagu juice, imu mai lau fagu juice. Pā mai sau fika, faaeva mai i le musika. If the party ain't live, then it ain't buku. And if it ain't buku, then I'm too through. If I gotta choose one, I'ma choose you. Be my wheel of fortune, let me give you a clue. Dance, dance for a player. Hands, hands, put away. Tonight is major. Place your wager. You ain't never seen paradise. Let me take ya. Faafiafiaga fefesu e fefiloi molimoli atu pea auā outou faafofogaaga Samoa i lenei vaega o le faaauauina o le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i lenei foi aso o le aso 3 lenei o le masina o Mati ia i lenei tausaga 2020. E faafeiloai atu i nisi foi o le atunuu o mafuta mai, e faatalofa atu ai i le faatasi mai o Tia Auvae. Malo le soifua manuia Tia. Faafetai tele lava i le mafuta mai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou. O lea foi la ua feiloai mai le faletua ia Nuuausala. Talofa lau susuga i le aoao soifuaina, faafetai mo le galuega fita a o i ai nai alo ma fanau a si o tatou atunuu i inei. Faamanuia le Atua i lo outou alolofa faamatua mo i latou, manuia galuega o feagai ai, alofa atu, faafetai. E tele lava sala e tusa ai o le faafeiloai mai foi, ia e tainane foi o tulaga e pei ona e saunoa ai, e fai lava nei mea uma, ia, ona o le vaai pea i lo tatou faasinomaga. O le atunuu e pele i outou finagalo a o so matou faamoemoe. Ia, e, o ai lava e toai taunuu mai i nei, i nei foi itulagi o lo o tatou nonofo ai, ia, o le talimalo faa-Samoa lava lena. Pe aiga, pe le aiga. Toto, pe le toto. I sootino. Ia, ae o le mea moni lava, e leai a tala lava le gafa, e tasi lava Samoa. E le gata la e tasi Samoa i le sootino, soototo, ia ma tulaga uma lava i le faaletino nei, ia a tatou o loa i le itu faaleagaga, o tatou uma lava o fanau a le Atua. Ia ae e moi lava e faasili autofo nisi vaega o le agaga mafuta, ia, ae i ai lava le manatu e laualuga lava finagalo uma o i tatou, ia, o tatou lava o Samoa. E le tau faafetaia la lenei itu, e leai o i tatou uma lava, ia, na o tatou togi maa faatasi uma lava i le faataliga o si a tatou au. O le viiga lea o le Atua. Ae faafetai atu foi ua faaeleelea lava lau Afioga i le Faletua, ia, i outou faalagiga ma faalupega tau le Atua sa outou asaasaina ai le gasu o le ma le vaofilifili o le talalelei, ia, a ua outou manatu ane lava, ia, o tatou o Samoa, o le mafuaaga lea ua faigofie ai, ia, e le gata ia te oe le faletua, a auai i lea po, a o le tapuaiga foi o le tatou au i le taeao po o le Aso Sa, ia, na le oo ai foi se tatou sauniga lotu sa fuafua i o, ioe. A o le mea moni lava, o agaga latou ia e taumulimuli pea i mea e o i ai so o se Samoa e tau mai i inei ia i tatou. Ia, faatasi ai foi la ma nisi o feoi o le talalelei o le aufaigaluega totofi a le Atua, e le itiiti lo outou sao. E faafetai tele lava Sala, ia, e tusa ai o le saunoaga e pei ona momoli mai. Faafetai. Tautala tasi tia fualo. E foi la ua feiloai mai, talofa i lau fetalaiga soifuaina, malo le tauatai, malo le soifua manuia ia te oe faapea le IT. Malo, faafetai tele lava tautala tasi. Ia, alofagia foi e le Atua fuafuaga o feagai ai ma lo outou itulagi i lenei po. Faafetai tele lava. Ia lea foi la ua mafuta mai ia le Peresetene o lenei auaunaga, ia, Susuga i le Ao Faalupega, Susuga ia Sepulona Lee Tanuvasa, talofa, talofa lava Reverend, ia, malo le soifua manuia, ae manuia foi faiva o lenei aso, ia, i lau Susuga i le Faafeagaiga ma le Faletua, e momoli atu ai le agaga faafetai, e le faigofie foi le galuega ua ofoina i ai lo outou soifua, Keliso ma lona Malo, ina ia lautele ia, ma tupu talaulau i agaga ma finagalo, ia, aemaise o le lafo mamoe o lo o galulue ai. Faafetai ua iu faiva o lenei aso, a o le tapuaiga foi i faiva o le tatou auaunaga nei, e momoli atu ai le agaga faafetai ona o le fai tatalo mai. Faafetai, manuia le Atua lenei afiafi, manuia tele fuafuaga o lo o feagai ai i lenei po. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le tamaitai ia Lole Vaafusuaga Lepua. Malo le soifua manuia. E le gata i lea, o le faletua ia Mapuni Tauvao, talofa lava Mapuni, malo le soifua manuia. Faafetai le faatasi mai. O lea ua 17 minute e tea ai nei le itula e 7. E pei lava ona logo pui alii foi i lo outou paia o lo o fita faafogafoga mai a fale itula e 7, o a tatou faaaliga faapisinisi, ia ma nisi o faaaliga e ao ona fofoga i ai lo outou paia. Ia, o le a toe momoli atu foi se tatou faafiafiaga lea, ia, ua lava foi le feagai ai, ia, ma o le tagata lava ia ma ana fuafuaga o lo o feagai ai i lenei afiafi. Usi mai le faafofoga. Pagalo unaunau i si au fanau e pei lava ua tingau. Na o le feoai solo lava o le aiga e tui pala ui feau. Se i vaai ua pupuka o le aiga uma i le leo i se umukuka. Sau lelei lava ma le loko kiga uma ma le fia faiava. A fai mea ai o ke le ai ai ae kuli au o ke asu mai. I le mamao o le ala o ke fiu e laa o ke le iloa pe ka ke aka. Fo'i mai i le fale lulu loka ulu o ku'u aku fo'i ngā ulu. Ae ai uma kalo fa'i faapea ufi ae ku'u aku fuge ma piuki. Se suga mo sili ia ona faauma o so uma i fulafula i lou faaku i le umukuka. E tautoga se gae lea o au se pologa sauloa ta faatofa uma lou fia faiava. O ke moe i le pō ae koe vavela aua e le ai o se maumaga. E koa ke le kama o le sifi o kakaa o le makua pai e lava. A o anga akanga ka senga o lou aka e faakulifi i le ala. E o i le kaulaga o le vaa o mala ae misi ma se kupe i se kaga. Malie mai a oe suga o le kogulega o le a ou foi i kua. Ma lau kalalega e fai i lou kama e le kukusa uma fai ava. Sa ou tausi lava ma le faamaoni a vave ai ona ou oki. Na o le oma o mai ai uma mea ai e le o au o se ai suavai. Se suga o sili ia ona faauma o solou koko maualuga koe o vai foi ma le suka. E tautoga se gae le o au se pologa sauloa ka faatofa uma lou fia faiava. Se suga o sili ia ona faauma o solou koko maualuga koe o vai foi ma le suka. E tautoga se gae le o au se pologa sauloa ka faatofa uma lou fia faiava. Se suga o sili ia ona faauma o solou koko maualuga koe o vai foi ma le suka. Afai ke alofa i lau whāngau e ke le whai mai e ke ngau. Aua o le alofa mongi ngalo ai ki ngā e le uma le fia whai ava. Ua e lau le puka le o i se umu. se malapanga ea ea. Le ka malo lea ua i ka fia foi kua. E kau konga, lea e kau i le oki. O alama kinga e ke kausi ma le whaamaongi. Ua e foi mai lau asunga vai ma o foliga faapea mai. Ua e ai u faapea lava oe e le i kuuiga sau mea ai. Ai nga muamua lava ku e se o ka lolu au ma le fali fufi. E fai ai lau kausiga, a o fuge e ai ma le fusi. Ua ou iloaina lava o lou leaga i le leai o se maumala. Ga o le usu i uka foi mai ua lava se avega okaoka. Oi talofa e po o ai le maumaga leaga e mimika mai ai. O le ala leaga o lou mai fulafula kago vale kele koe soa ai. Auē, oi se malapanga ea ea. Le ka malo lea ua i ka fia foi kua. E kau konga, lea e kau i le oki. O alama kinga e ke kausi ma le whaamaongi. Mai o kuangange ele o kakaa ia pia i le kaulaga. E le faakulifi ke le kupe i le kaga e faigaluega uma kama. O le fomai ma le faiaoga e kolua e igisigia. Faapea le kama laititi i le ofisa o le palemia. Ani ea foi mai uma loa lou ika ua misia o ele koe aiga. Malaga upu mai a e koe foi mai o le afai o lou makai. Ui aku laga ula le suafa peepee o le a e nofo ai. Tausi loa tatou aiga e le o oe se ai suavai. Agi sau faauma sia mea. Na o au tala lava e le uma o lou valea. E sili oe ia i lou agaga. E silisili lau faiava i le kele o kama. Agi sau faauma sia mea. Na o au tala lava e le uma o lou valea. E sili oe ia i lou agaga. E silisili lau faiava i le kele o kama. Molimoli atu pea i outou maota ma laoa, vaega taitasi uma o le soifuaga nei o lo o feafioai ai, i luga o ala i totonu o lau taavale, ia, po o lena e te faatau i le faleoloa, ia, a o e maua mai ai la i ina le tautua a lou fale ualesia, e toe faafeiloai atu i lou faatasi mai i lenei taimi o le, o lenei aso. O lea ua 25 minute e tea ai nei le itula e 7, a o tautua pea le siufofoga o le taeao fou aua lo outou paia Samoa. Faafeiloai atu foi la i nisi o le atunuu mafuta mai, faatalofa atu ai i le faatasi mai o Spicy Water, Tu Moe Ale, le gata i lea Christina McFall, Sina Pati, talofa lava. Malo le soifua manuia. O lea foi ua faatasi mai le sifi inisinia o lenei auaunaga, ia, le tamaitai ia Vera Sua Lalo Ulu, talofa lava. Malo le soifua manuia. Manino Seti. Faatalofa tele atu mo oe le uso, faamalo mo le galuega o feagai ai i lenei afiafi e tautua ai mo si o tatou atunuu o Samoa. Aua e le se galuega faigofie o lo o outou tautua ai i aso uma. Malo lava le onosai i lau susuga soifuaina. E le mafai ona galo la aso a o tatou mafuta ai uso. Ia manuia tele le polokalame o lenei afiafi. Alofa tele atu and God bless you guys always. Faleiva Manino Seti i Las Vegas. Talofa e. Ia, o tulaga faapena e moni lelei le saunoaga. A o le itu e faafetaia, ia ona o o le faafeiloai mai, faamanuiaga e pei lava ona o matou tautala'i pea, e le itiiti i o matou lagona pe a to mai manuia, aua e o, atonu o le faaosofiaina e le Agaga Paia o le Atua o outou manatu, faafiafiaina ai sa matou tautua le a'ua'u. Ia ua ala ai ona faigofie ona momoli mai se agaga faamanuia. Faafetai, faafetai tele lava. Ia, o lea foi la ua maua atu, ia, ua e sola atu foi i lena aai matagofie a alii uso. Ae faafetai, faafetai e moni foi, e le mafai ona galo foi na vaitau. Ia, peitai ane, ia, o tulaga e fai e le Atua aua e agaigai pea i luma le soifuaga. Ae faafetai tele lava mo le taputapuai mai. Ia alofa tele atu, ia manuia lenei po. Tautala tasi tia afualo, ia o le a tuumuli lenei itu, e tua foi i galuega, ta te vave usu foi, ae manuia lava polokalame o lenei po i lau fetalaiga faapea le IT ma le galuega fita o feagai ai ma le IT. Manuia le afiafi, talofa e. Malo faafetai, faafetai tele lava Tautalatasi. O la tatou mafutaga ma le i le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou e faifaipea. E moi lava foi o le tulaga i galuega o aso uma foi, ae e tatau lava ona tapena lelei se malosi ina ia alu atu e galue, e le gata ua malosi le tino, ia ae sa lava foi le malolo o le mafaufau. Ia, o tulaga la na e le faafitia ai e lenei auaunaga ia le saunoaga Afualo, o le a faapena ona fai. E le mafai lava ona o matou noatia la outou faatasi mai, o e pule lava le tama a le loomatua ia, ae faafetai o lena ua faailoa mai, ia ma la matou tala la e faapea, ia alofagia e le Atua faiga malologa, tapena sou malosi, feagai ai ma galuega, ia ua lava foi saili se seleni, ia e faatino ai manaoga o lou faletua, tamaitai ia Puni Puao, ioe, e faigata lava le va nonofo ai foi ma a outou pa ni popo ina ia malie lelei le finagalo. Ioe, ae faafetai. Autu tō le afoa Petaia. Talofa. Malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i le Atua o lo o manuia lo outou soifua. Ia o le tatou mafuta ai i lenei afiafi, viia Lona alofa. Ona ua avanoa outou taimi taua, ia e taputapuai mai ai ma faafogafoga mai ai, ia i le auaunaga vaivai a le siufofoga i le taeao fou. Filemu, Eleni Fesili, talofa, malo lava le soifua manuia. Faafetai i le Atua o lena e māualuga pea le aoina o le masina, ia, ma le faatasi mai e lagona ai le agaga faafetai. Manuia fuafuaga o feagai ai, ia, i lenei aso. E le gata i lea o le Afioga ia Tuala Faapusa Reti Manu, talofa lava, malo le soifua, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia lea foi la ua mafuta mai le faletua ia Punipuao Fonoti Tauvao, ia e alu si ona alii e malolo, ia ae eva mai le faletua. Faafetai, faafetai tele lava Puni. Filemu Luuga, po o le a le mea galu mai e faiava ae le, ia, ae sao lelei. A mafaufau la i upu o pese, si faauma atu lava le faafeiloai lea Filemu. E le gata i lea o le faafeiloai atu i le susuga ia Paulo Vaa. Ae faapea foi ona faafeiloai atu ia Vaa Tagaloa Sa o lo o mafuta mai. Faafetai tele lava. E faapea foi le susuga ia Teofilo Fuamatu Lui o lo o faatasi mai. Malo le soifua manuia i lo outou paia. Ia, atonu o le faagaeetia foi lena o le faafofoga mai a le uso ia Filemu. Ia, aua e ese lava fatuga. O nisi foi o fatupese, e fafatu mai mea e tutupu mai le loto e fiafia ai i se mea sa tupu. Ia, o le tele lava na o pese, e fatu mai i tulaga faapena. Ia, o nisi foi o fatuga, o fatuga e viivii ai i ni mea na tutupu. ia e pei ona tutupu i, i, i tagata o lo o saafi i o latou afioaga, pei e nonofo ma fatu faapena ni pese, a, o vii o latou afioaga, e le faagaloina. Ia, ae e tele foi lava la nisi o pese, a ka faalogologo atu, e pei e faatele mai le mea o le makagaga, a, e sau ai lava ma ituaiga pepelo ese, a o le mea matagofie la i le fatuga, i fatuga na, ia, e ta te aka ai, e maua ai le fiafia. E ui lava ina la e iloa mamao atu lava le mea e fatu i le loto o le fatu pese, ia ae a ata o le matuai mea strong, ia ae faafetai, faafetai tele foi i ia fatuga e faafiafia ai foi o tatou loto. E faafeiloai atu i le faatasi mai o i le feiloai mai o le susuga ia Tuala Faapusa Retimanu, talofa lava ia i alofaaga foi e molimoli mai. O lea ua tea laitiiti nei le afa o le 7, ia usi maia le faafofoga o a tatou faaaliga faapisinisi nei, ia mo lo outou silafia, o le agalelei mai foi o ia alo o le atunuu o lo o faatuina o latou pisinisi ma vaega e auauna ma tautua ai i le atunuu i lenei foi itulagi. Usi mai le faafofoga. Le tautua faifaipea a le Al Rubius Jr. Carniceria Market i le aai o Long Beach o lo o tautuaina oe Samoa i le 7 aso o le vaiaso. Tatala i le 8 i le taeao seia paia le 9 i le afiafi. Faatumulia lea maketi i so o se oloa Samoa e te filifili ai. Maua tagatalo Samoa, talo Fiti, pusa fa'i, pusa mamoe, pata mai Niu Sila, taga lauluau, pusa turkey tail po o le mulipipi, maua le tausami vela mo tatou Samoa mai le aso Faraile seia paia le aso Sa. A o le tausami Mexico lava ia e tatala i le 7 aso o le vaiaso. Manaia foi ae fai se suiga o le tausami. Ioe, koma teisi le talo ma le fasipovi masima ae alo ane i se tausami Mexico e faamasani ai. Faatonu se puaa vela, ia po o le size 2 mo aso fanau ma so o se aso faailogaina. A fia lafo foi se tupe faamomoli i Samoa ma so o se atunuu o le lalolagi, aua ne i galo, o lo o i ai foi i totonu o le Al Rupert's Junior Market ia le auaunaga a le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union ma lana auaunaga ma lana tautua ua loa tausaga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei foi lona faaaogaina. Manatua, e afe ane i le Al Rubius Market ma lana auaunaga le malolo i le 7 aso o le vaiaso. O le tuatusi 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoni ane i le telefoni 562 247 1988. Fesili mo le alii pule o Ruben Gonzalez ia po o le tamaitai o Fou Lelei Siuao V Myers. Manatua le auaunaga i lau Al Rubio's Junior Market i le 7 aso o le vaiaso. o fesili e i le numera lena o le telefoni e faafesootai ai. Ua le gata la i vaega tau finance i le auaunaga lea, ia a o lo o i ai foi le fale maliu ua taua o le Sir Winston Funeral Services, o se auaunaga e faamama avega ai i mea tau maliu. E faigata tele le tulaga lea i lenei vaitau. So o se ituaiga sauniga lava o mea tau maliu i nei ona po e le o toe taugofie. O le tulaga la lena ua ae ai se manatu ia Luana Naoa Winston ma si ona alii ina ia fai se faamama avega aemaise lava o tatou tagata. O le tulaga la lena e faamafanafana atu ai foi i o tatou tagata. Aua e pisapisa lava le Samoa e kau atu loa le mea tauoti, o i ina la e tetee ai le loto. Ia ma faapea ane, e le i taitai lava oo mai se oti ia te au, e pule lava le Atua. A o tulaga la na e moni lava, ae le mailoa le mea e tupu i le isi minute o lou soifua. O le tulaga la lena, e lelei lava le tutupu mai o faigata ma fita o le soifuaga nei, a o i ai ni galuega na tapena mo aso leaga. O le tulaga la lena ua mafua ai ona ae se manatu i le Sir Winston Funeral Services ina ia faia se faamama-avega e fesoasoani ai i o tatou tagata. Le latou package la na ua taua o le Pre-Need Funeral Arrangement e mafai ai ona osi se feagaiga ma le Sir Winston Funeral Services ina ia mafai ai ona e tauina se fuainumera i se tupe e tusa lava foi, e pule lava oe, pe 5 tausaga le umi o le feagaiga lea pe 10 tausaga, pule lava oe i le faatinoina o le seleni o le a osi feagaiga ai. Ona a talanoa loa i mea tau maliu, ua tilotilo lava agai i le 25 i le 30 afe e gafatia ai, ona o le taugata. Aemaise lava i tatou o Samoa e anoanoai mea o faaaloaloga. O le isi la lena vaega ua tupu ai le silafia ia Luana ma si ona alii, ua mafua ai la le package lea. E fai ai la le feagaiga ma i latou ae togi peimeni i masina taitasi. Pule lava oe pe te ofaina le 30 afe ae mafai ona e togi togitogiina lau peimeni. A e faamaoni la i le piliota 2 tausaga po o le 3 tausaga, ae tupu mai se faalavelave i lou soifua ae le i atoa le 10 tausaga na osi feagaiga ai mo le tino i tupe lea, e mafai lava ona o kometi oe i le tulaga ua uma ona outou fai feagaiga ai. O le isi lena faamama avega a le Sir Winston Funeral Services mo tagata o lo tatou atunuu. Ia ma so o se tagata lava o lo o autovaa i le Bay Area faapea foi ma Kalefonia ma nisi setete o lenei atunuu. O vaega la na, a e faamaoni i totonu o le piliota lena, e o kometi lava ona maua le tupe atoa na o si feagaiga ai ma i latou. Pea lava foi le atunuu e te fai feagaiga ai ma e tuumavaega ai i alo ma fanau ae tainane foi o le lautelega o le aiga e te fia lagomau ai pe a uma lou soifua, ia, o i ina lava, e le mafai ona taofia e le auaunaga lea sina iota lava o lou afu sisina ma lou tautiga i lau peimeni. O vaega uma lava o tupe ua uma ona e lalafo, e transfer uma lava i se fale maliu o se atunuu e te fia taoto ai mo au malologa e faavavau. O le tulaga la lena e taua ai le fesili pea i nisi vaega e fia malamalama atili ai. O le telefoni o le Ofisa o le Tamaitai Aluana ma la latou auaunaga o le 707 652 2359, ia po o lana telefoni feaveai lena 323 317 8108. Fesili i ai mo mea uma lava e ao ona e malamalama i ai. O le auaunaga lena ia mo mea tau faaili. Ie Sons Production, ia, o le auaunaga lea i le aai o Seattle i Washington. O le susuga ia Etueni ma lona faletua ia Ausa Jennings Nuu, ia ma le la kamupani lena, ia, e mafai ona e tapa i ai i vaega e faapitoa ai le latou tautua i sound reinforcements, sound system rentals, backline rentals, DJ services. O a lava foi tulaga o lo o e manaomia ma e sailia i lenei vaitau, telefoni Etueni ma Ausa ia i le 562 338 1102. E pei ona i ai le latou auaunaga, e mafai ona travel solo i setete eseese pe a manaomia le latou tautua. o vaega e pei ona i ai family nights a Ekalesia, o latou sailiga seleni, ia, pe afai foi o tau sue se faaili e fai ai ia tulaga o faaipoipoga, ia afai o faatoa e faaipoipo, pe o le lona lua ai lea o faaipoipoga, po o le faatolu, po o le faafa, e pule lava oe, e so o se faaili lava, ia, ae le gata la i lea, o le tautua la lena a le auaunaga, ma le auaunaga a le EA Sons Production, ia e mafai ona tautua mo vaega faapena, faamanatuina o anniversaries, ia ma nisi lava vaega o pati e manaomia ai ia se DJ. Faafesootai ane la e Tueni ma le faletua i le telefoni lena, ia po o le email address a le auaunaga lena o le 5 stars prosounds@gmail.com, ia mo nisi faatalatalanoaga e ao ona manino atoatoa i ai i le auaunaga lena a le Ear Sons Production. E faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Powena Vaetoe, faapea foi le faatasi mai ia a se tasi foi o paaga lenei auaunaga, le tamaitai ia Ana Kose, ia faapea foi ma le susuga ia Fiu Galo Metotisi. Talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia. Ia e matou te fia faaaogaina foi lenei itula o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso e toe faaleoina atu ai lo matou agaga faafetai mo le paia o lo tatou atunuu o Samoa o lo o afifio ma papaaao, e le gata o lenei aai o LA, ia, ae so o se vaega lava o le Setete atoa o Kalifonia, faatasi ai ma nisi foi o Setete o lo o afifio ai nisi o uo ma aumea mamae o matou tauaiga, mai lava i le taele o agaga o le susuga i le usoalii a le Malietoa, susuga i le Alii Aoao, le susuga ia Tuilaepa Faafetai-Sua, ae tainane foi o le afioga i le Faatili Fetalai, le afioga ia Samoa Tiupita Leiataua, ia ma le lautelega o Samoa ua tasi i ona i lona Komiti Faafoe, e faatasi ai ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e afua mai ona taitai, le susuga i le Peresetene, le Susuga i le Ao Faalupega po o le Faafeagaiga ia Sepulona Lee Tanuvasa ma le faletua ia Foai. Ia, ma le lautelega o lenei auaunaga i susuga i faifeau o lo o matou galulue, le susuga ia Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo, le susuga ia Lafo Pulou Tauanuu, ia, o le faletua ia Soliulale ma le lautelega o lenei auaunaga, o e sa lagolago i le afioga ia Samoa ma le susuga i le Usoalii a le Malietoa i le tapenaga o le faataliga o le ave fua a le atunuu i lana au lakapi taitoafitu e mitamita ai i le lalolagi ma le vasaloloa. Ona mai lava i le amataga na fuafua mai ai lenei faamoemoe, e le i mate lava la matou taulogologo ma le faaoioi atu, faaoloolomaau atu i lo outou paia Samoa, ina ia alofagia, lagolago mai e ala i la tatou talimalo faa-Samoa, o alo ma fanau o lo o tauina le taua aua se ai o lo tatou atunuu. Lea la ua maea, ua uma ona faatino, uma ona outou silasila, e le itiiti ai le agaga faafetai o taitai sa galulue faatasi, ia, ma faalapotopotoga e lua sa tuufaatasi i ai loto ma finagalo i le tapenaina o lenei faamoemoe. O la outou titi faitama ua maualuga ai le viiga o le Atua. O lo outou loto faa-Samoa moni, oka oka e. Ua outou sii lava le fale i luga o le mauga, talu lo outou manatu ane, e le o o matou tagata, e le o i laua na taitai, a o lo outou agaga o le Samoa i le Samoa, ua mafua ai ona lauiula ae pouitoa le faamoemoe o le seleni paia o lo outou afu liligi e mamala, e mamana, a ua faigofie ona outou foai ane, ona o lo outou agaga Samoa moni. Tou te le i faia ona o i matou, tou te le i gaua'i ona o sa matou tuualalo atu, ae peitai ane, o lo outou titi faitama faa-Samoa moni, o la outou talimalo tou te mitamita ai i le lalolagi atoa, ua mafua ai ona tatala la outou taui teumau e ala i le loto malie, lea ua foai ma le loto atoatoa. Viia le Atua. E le itiiti la outou foai, na o matou fia tagata ai i lena po. Ae mea ane, o le viiga o le Atua e laualuga i ai o tatou faamoemoe. E ui lava ina le tau lau, o le tautiga foi ma le gapatia a alo ma fanau, ae peitai ane, o le tapuai lava a le Samoa, e olo lava le fua. Faaoloolomaau lava lona agaga tapuai i le Atua ina ia manuia faiva o fanau. Ia, e le faigofie la outou tapuaiga Samoa, a o le mea moni lava, ua outou masani ma lolo ma lolo faatamalii. Malo, malo faatamalii. O aga na a le Samoa. A i ai lava ni pefea e tutupu ane ai, ia, ona e le faigofie foi le ituvai o tina e pei o la matou matau, ia, sa tele lava i le itupa o tina, ia, sa sa'i, sa lafo mai le mamafa o le tiga o le loto ona o le tapuai. Ae peitai ane, ia, ua avea foi ma mea e aoaoina ai le tatou au, ia, mo le isi taamilosaga o lo o loma nei, tatou taufai tatalo ina ia manuia, a o le mea sili ona taua, e leai se isi o alo ma fanau na tauina le tau o faalemafaufau, tauina le tau e ala i tino, ia, e manua tuga i le taamilosaga ua mavae atu. A o le agaga faafetai lena o i matou sa avea ma outou sui, ia, e ala i le lagolagoina o i laua na taiulu, ia, le Afioga ia Samoa ae tainane foi le usoalii o le Malietoa, e pei ona i ai le vaiaso ua mavae atu, momoli atu ai le agaga faafetai. O la outou foai ua silafia e le Atua. Liligi faaua, faatele atu i ina ia lo outou tamaoaiga ua tuugaogaoina ona o lo outou manatu ane i le au a le atunuu. Ia faafualoa lo outou soifua e aulia atu ai lea tausaga foi, ia toe tatou mafuta foi ma le tatou au, ia, ia sili atu, ia, ia, ona o le taimi muamua foi lenei, masalo o le a tapena mo lou loto, lo outou finagalo faa-Samoa e tapuai i so o se itu, ia, i lena tausaga o foufou mai. Ia, o sa matou upu lea ma se tala, tau lava ina ia logo malu, lagomaluina e le Atua outou finagalo, ia ma foai atu pea ona manuia, ia mo outou uma lava, a ia itiiti lava i inei i le galulue faatasi ai o le siufofoga o le taeao fou ma le Samoa ua tasi, ia seia aulia pea ia ni taeao muamua e aoga ai i matou e tautua mo le paia o Samoa i so o se itu e ala ai la matou tautua. Ia manuia tele ia la outou faafofoga mai Samoa. O lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, e Ua feiloai mai le susuga ia Nathan Bosch, talofa lava Nathan, malo lava le soifua manuia, faafetai tele lava. O lea foi la ua feiloai mai ia le tamaitai ia Anna Kose. Talapeili faamolemole lava iti le pese a Daniel Costello, Walking to My Life ma le Aumafuta, faafetai tele lava. Anna Kose ma la saunoaga faafeiloai mai. Sa o faalalei i lau fetalaiga Brother Soifuaina. Malo le soifua manuia ma le lagi e mama i lau fetalaiga. Ia atonu o lena ua uma ona e sii le faafetai i lo tatou Tapaau i le lagi aua so tatou ai mo lenei afiafi e ala i lou finagalo faasoa. Ou te faatalofa atu foi i tupu ma tamalii o le atunuu, le taitai o le atunuu ma le mamalu o susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, afioga ia Patele ma Tamaitai Sa ma le paia lasilasi o le mamalu o le atunuu. Faatalofa atu foi i le susuga i le Director po o le Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua ma le faletua, faapea le aiga o le Atua. Ia manuia le lua sa seelua i lenei afiafi, alofa mo oulua. Faafetai tele. Malo faafetai lava Ana Kose e tusa ai o le faafeiloai mai, E le gata i lea, o lena foi ua faasopolia lava mulilau e tusa ai o le agaga faafeiloai i feoi o le talalelei, auauna totofi a le Atua, ae tainane foi o paia faale-atunuu ma paia faale-Malo, ia ua e fitaituga i ai e faafeiloai. Momoli atu ai le agaga faafetai. Filemu Luuga, ia aua e ke popole, e le toe suia oe e Kamaiki Savaii se i vagana ua e fai ma sui alofa atu. Ia, faafetai. Fai si mategata atu o lou finagalo, po o ai lena o le a sui. Tālā Meleke Pulu, talofa lava, malo le soifua manuia. E le gata i lea, o le faafeiloai atu ia Moni Puni Matakofe, talofa, talofa lava, malo faafetai le faatasi mai. E le gata i lea, o numera muamua Fiso, talofa, malo le soifua numera muamua, faafetai tele lava o lena e manuia le soifua, faafetai le faatasi mai. Hello beautiful brother, Brookie Lo, oh ia o lena e faafeiloai atu ia lau Afioga Ana e le tamaitai ia Punipuao. Ia, Talapeli, tasi ae foi lau fetalaiga soifuaina, malo lava le soifua tautua i le tou ofisa faasalalau, faafetai tele lava. Malo, faafetai, faafetai tele lava Tala. Ia, o lea ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 8. Ia, o le a soo ai loa la ma le pese na talosagaina e le tamaitai ia Punipuao. Ia e alofa atu ai i si ona alii, lena o le a alu e malolo, ia, aua galuega o foufou mai i se taimi o lenei po. Usi mai la le faafofoga Punipuao. Aua ne i sui tulaga ina ue se tasi a o ou ola. Malie lou loto e le i tatalaina o la taua faaipoipoga. Tuu ai pea o nia faanunumi galuega na le pouliuli. Ia tanu ifo lou tino tia o e faamaoni. Aua ne i sui tulaga ina ue se tasi a o ou ola. Malie lou loto e le i tatalaina o la taua faaipoipoga. Tuu ai pea o nia faanunumi galuega na le pouliuli. Ia tanu ifo lou tino tia o e faamaoni. Na o le gata e fasia ae pupula ona mata. Na o le lau nei ua se i totoga ae minoinoi lava. Leaga lou nofo umi atu aua uma ona e faatau au. Se tasi ua ia poipoi lili i lou fatu. Ua ai talo o le puaa ua faigata lava. Ua fiu e toe loka atu le pa le ua ane ma e sola. Leai lava se mea o i ai te le o po e te sola e se ai. Pau lau augani faatali se i ou leai. Aua ne i sui tulaga ina ue se tasi a o ou ola. Malie lou loto e le i tatalaina o la taua faaipoipoga. Tuu ai pea o nia faanunumi galuega na le pouliuli. Ia tanu. pei o le atigi Ua uma o se aano Na e taalo ai lo'u malosi Pei ona iai i nā aso E ui mai ua oo mai Ae o te asu pea sou ipuvai E faatali ai o se aso te alu ese ai O sia tafanau le oni a o se matau O le oloa sili ona taua E ta te uumau Ae faapupula lava mata A o fai pea lou vaavaa Ua e le faatali se i mou e se lau manava Aua ne i sui tulagaina Ue se tasi a o o ola Malie lou loto e le i te talaina O le taua faaipoipoga Tu'u ai pea o nia faanunumi galuega na le pouliuli Ia sanu ifo lou tino tia o e faamaoni Ua ulutiga o le mai leai o se laveai A o e moe fale totogi Tia i au ma tamaiti E te o au i au upu Ae iloa atu lava ua e musu Lou alii e avatu lou agaga i lou Aua ne i sui tulagaina Ue se tasi a o o ola Malie lou loto e le i te talaina O le taua faaipoipoga Tu'u ai pea o nia faanunumi galuega na le pouliuli E sanu ifo lou tino tia o e faamaoni E sanu ifo lou tino tia o e faamaoni O lea ua tatou nu le itula e 8, ia ae ona ua pei ua sosoo mai foi a tatou song request i lenei taimi, ia ae e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo le faatasi mai o le tamaitai ia Terry Smith, e le gata i lea o Lan Toi Toi Lolo, faafeiloai atu ia le musu ma aveave, talofa lava, malo soifua manuia. Ia, ana kose ma le finagalo e pei ona maua atu. This is Ave lou leo faatauvaa e momoli atu ai se faafetai faalelava i lau fetalaiga soifuaina. Ae tainane le susuga i le Peresetene, le susuga i le Faatonu, aemaise le loaloa ma le mamalu ma le paia o le Laulau-a-Fono a le SAFT, ona o lou fofoga taulagi e ala i le faagatama sa aloaia ai le mamalu o le atunuu o lo o afifio ma papaaao i lena itu o le kelope. Faafetai i le Atua i lo outou maau ma le aao mafola, aua se meaalofa paia sa outou tauaaoina atu mo alo ma fanau o le atunuu. Faafetai, faafetai lava. O lau soso atu lea ma lou agaga faafetai, faamanuia le Atua i lo outou tautua, aua se lumanai manuia o tatou tagata. Faafetai lava. Malo, faafetai tele lava Ana, o se tusa ai o le saunoaga. Ia, o le tulaga moni lava, e le tau faafetaia le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma le Samoa ua tasi, ae tainane foi o le paia o Ekalesia sa lagolago i ai i susuga i faafeagaiga, o le susuga i le faafeagaiga o le malamalama o le lalolagi, susuga i le faafeagaiga ia Taisi Alaelua ma le faletua ia Punipu, a, Faufau. E le gata i lea o le susuga i le faafeagaiga ia Ui Seanoa ma le faletua ia Lulu. Ia o le susuga i le faafeagaiga ia Legalo ma le faletua ma le paia o le latou ekalesia, a le susuga i le faafeagaiga ia Pausa ma le faletua. Ia le gata i lea, o le maualuga o le ekalesia. E faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Frank Seve, ia ma le ekalesia foi. E le gata i lea o le susuga ia Lafo Pulou Tagaloa Tauanuu, ia ma le paia foi o le ekalesia, ia ma le lavaloa o Samoa, ia na lagolagoina lea faamoemoe. O le vaega moni lava la, e le tau faafetaia le tulaga faapena. A tele lava sa matou faafetai, ia, o le faafetai agai Ekalesia e pei ona lagolagosua mai ai Ekalesia na, e le gata i lea o le Ekalesia a le susuga i le faifeau ia Sepulona Lee Tanuvasa ma le faletua ia Foai. Ioe, o vaega uma la na e ao lava ona maualuga i ai lo matou vaai e mafua ai ona sii so matou leo. A faafetaia la se auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma le Samoa ua tasi, ia tele mo Ekalesia ma le community a Samoa. O i matou lava o auauna na omai i inei ina ia auaunaina lo tatou atunuu. Ia, a o le agaga faafetai ana ua e saunoa i ai, ia, momoli atu ai le agaga faafetai, faafetai tele lava i le tatou mafutaga ua faigofie ai vaega. Ia, ae la faaauau pea la tatou polokalame e faatalofa atu ai i le faatasi mai o Faleupolu Lupe Matasila Pasi, talofa lava Faleupolu ia te oe le faletua. E le gata i lea o Posa Skelton, o le faletua ia Taumafai Papalii Pouvi ua mafuta mai, malo lava le soifua manuia, faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai i le tautua a le Faletualese o le Siufofoga o le Taeao Fou. Ia, o le a soo ai loa la ma le pese mo le manao na talosagaina e le tamaitai ia Tala Bailey, ia, ona faaauau atu ai lea o nisi a tatou polokalame e pei ona fuafuaina. Walk into my life, take me to your heights. Tell me that forever you'll be my love. This little days can't stay too long. Don't let it go until I know you love me, love me. Walk into your life, take you in my arms, lead you to the skies that shine above me. Stay as long as time. Give yours, you will be mine. Don't let it go until I know you love me, love me. Well. Ia Tala, atonu ua faamalieina foi le finagalo, ia e tusa ai o le faafiafiaga a le alii o Tanielu Ray Costello, ia e pei ona e momoo mai i ai ma faatalosagaina. O lea ua tele itiiti nei le itula e 8 i minute e 8, ia o le a se i faatea atu lava nai pese ia na talosagaina mai i ai ia le paia foi o le au mafuta, ia ona tatou agai loa lea i tatou polokalame e pei ona faatulagaina. Ia o le pese na talosaga mai i ai le susuga ia Filemu Luuga. Ia usi mai loa la i ai le faafofoga Filemu. O oe o la'u uo moni, e le galo oe i le agaga. Ia faatasi pea ma oe i lenei olaga. E manatua ai oe i ou foliga ataata, lau mata fiafia, amio tausaafia. O lata mafutaga ua ou le iloaina lava le mafuaaga ua ala ai o lenei mala. Se mea a faigata o lou nei fiafia, ae ui ina liua pei o le vai o Sina. Pali mai a fuga o sou manatu, pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu, pe afai ua e musu. Pali mai a fuga o sou manatu, pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu, pe afai ua e musu. Fetu e o le lagi, figota o le sami, se i tau mai a se tasi, po o fea ea lau hani. Po oe o lau pele ea, o lau mana mea e toatasi, lenei ua mou atu, e aunoa ma se tali. Sau ia oe lautia, o lea sa o filifilia, e moni ai le upu tusia, pupula le gata ae fasia. E ui ina o lagona, lagonaina le mafatia, ae tuu pea ia, fuga i lou faitalia. Vali mai a fuga o sou manatu, pe te alofa moni ia te au. E faigofie ona faapupu, pe afai ua e musu. Tofa soifua lau pele lou au, moomooga ua le taulau. Ua motusia talu le tuina nau, ia faatasi e faavavau. Tofa soifua lau pele lou au, moomooga ua le taulau. Ua motusia talu le tuina nau, ia faatasi e faavavau. Siufofoga matagofie o le susuga ia Alofa ma le aufaipese lauiloa lena le Five Stars, ia e pei ona momoli atu aua le talosaga mai a le susuga ia Filemu Luuga. Ia ae tainane foi o le fita faafogafoga mai a le paia o Samoa o lo o mafuta mai i lenei vaega o le auaunaga a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ia, e pei lava ona faalauiloa atu i taimi ua mavae, ia, o taimi nei o a tatou tala fou, ia, e pei ona faatulagaina i lenei aso. Ia, usi mai loa la le faafofoga, ia, o a tatou tala fou nei o le a momoli atu aua la outou faafofogaaga. Talofa lava. Tala mai i Laufanua. O tala tomua. Leai se paoa i le malae vaalele. O le afi i Nara California. O le palota muamua. O le faasilasilaga CDC. Ua maua maua nei tala faapea mai o lo o sasao pea lava le afi lautele o lo o faapena ona sosolo atu ua atoa ai o le 100 o eka talu ona mū. O la le afi faapea ua avea lea ma faatuiā i totonu o le aai o Riverside ona o le malosi tele ae le gata i lea o le matagi o lo o faapena ona tuleia o le afi ma mū atu ai i totonu o le aai. Ona ua matutu tele le laueleele ua leai o se vai, lea ua faigata ai e le aufuimu ona taumafai e tauteneia o lenei afi, ma ua sasao tele lava. Sa faapena ona tuuina mai o le tusi i totonu o le vaega o puipuiga ma saogalemu e faapea, ua tatau ona aveese mai o tagata i fale o lo o nonofo ai ona ua savalivali atu ai ma ua sosolo atu ai o le afi. Sa maua mai o le lipoti i totonu o le Ofisa o le Aufuimu e faapea, o lo o taumafai pea lava i latou e tautineia ma tau eli foi o le palapala ina ia taofi ai o le afi, ae o le matagi ma le loiafi faapena o lona malosi. O lo o faaaogaina i totonu e latou o taavale o le aufuimu, ae le gata foi lea o helicopter o lo o faapea ona aumai ai o le suavai e tautineia ai o le afi. O le a lea lava taimi e oo mai i le tatou faasalalauga ma le ripoti, o lo o faapena ona taumafai pea lava le aufuimu ina ia fa ina aua ne i toe sasao atu i le totonu o le aai o San Bernardino. O le aso la ma le faamoemoe o lo o faapea o lo o galulue pea lava le taavale a le aufuimu i le avatuina o le vai i luga o femalagaaiga ma le helicopter o lo o faapena ona utu ai o totonu o suavai. O le palota muamua lea ua tupu i totonu o California i le aso ananei, o lo o faapena ona saili ai o se tasi na te ave o le vaega o le temokarasi i le faiga palota i le tausaga fou. O la lea palota ua lauia mai tonu e faapea e 140,000 o tagata ua amata foi ona sainia i latou suafa i totonu ma lenei taimi o lo o faagasolo pea lava le toatele o le palota seia oo atu i le 8 i le afiafi. O lo o faapena ona tele foi o totonu o e lagolagoina i vaega e lua iā Sanders faapena foi ma Biden. Sa maua mai le lipoti e totonu e faapea o le alii faipule o le tatou aai o Los Angeles o Kaseli na palota mo Biden. Sa faafesiligia o ia i la lea tulaga, sa ia na molimauina e faapea ona o ia o Biden ua tele foi o lona aoga i totonu o le aai ma le itumalo o la o LA. O la lea la faautagiaina sa tonu o le palota ua maua mai ai le aofa'i faapea e 350 tagata sa mulimuli atu i totonu i nisi foi ua faaleaogaina i palota lenei ua faatasi mai i latou e lagolagoina o Biden. O le lipoti totonu faapea mai o lo o pisi lava totonu o LA i le taimi lenei i le tau faatulagaina atoa o le palota ma le faitauina ina ia maua ai o le aofaiga i le afiafi nei. O le taimi lenei na o le 5% ua faitauina o le palota, a o lo o faapena ona sili ai o Biden i pasene e 5. O le faasilasilaga mai totonu o le CDC e faapea, ua taumafai nei le Matagaluega ina ia puipuia le toatele o tagata e faimalaga atu i fafo ma faimalaga mai. Sa latou faatalosagaina le toatele o tagata ina ia aua ne i malaga atu o i latou i atunuu o lo o faapena ona aafia i le coronavirus. O le a lea lipoti na tuuina mai i totonu o le Matagaluega o le Soifua Maloloina e faapea, ona ua taumafai pea lava i latou ina suesuea ma taumafai e fofo lenei faafitauli ae faigata o lo o toatele pea tagata o lo o malaga ma malaga mai i Asia. Sa latou na faatagisia e faapea, e tatau lava i tagata ona taofi le tafafao atu i vaa i le sami ma faimalaga atu ai i totonu o Asia o lo o tutupu ai o nei faamai. Faapena ona maua mai tonu o le lipoti faapea, ua tele lava le aafiaga o le coronavirus i totonu o Amerika, ua oo atu ai o e ua maliliu i le toaiva. Lenei la o sailiili pea lava i totonu o le WHO ma le Commonwealth i se fofo mo la lea faamai. O lo o faapena foi ona toatele faatasia o tamaitai ma alii fomai i le aoaoina aua le tau togafitiga o i latou ua mama'i ma aafia i la lea faamai. ona o le popolega o lo o i ai totonu ona o nei faamai o lo o maua mai totonu i totonu lava o aai ae le o le lautele. Na maua mai la le aofa'i atoa e faapea ua 90,000 ua aafia i le coronavirus i le lalolagi atoa ma le 3,100 ua maliliu. I totonu o le faitauina atoa o le lalolagi o lenei faamai ua amata ona sasao atu i nuu o atunuu ia faapena foi ma motu i tua. O lo o faia foi la i totonu o le fale paepae faapea o lo o taumafai pea lava i latou ina ia sailo le seleni ma toe amata ai o suesuega i totonu o falemai ina ia fofo ai o la lea faafitauli. O totonu o Saina i lenei taimi, ua le mafai ona taofiofia le sosolo tele o le faamai, a o lo o galulue pea lava fomai i Amerika ma totonu o le WHO ma le Commonwealth ina ia faia o se vai fofo ina ia puipui ai o le lautele. O nei i le aoauli o le Aso Lua na tupu ai o le faalavelave i le malae vaalele ua leai o se eletise. O le Aso Lua lava nei sa faapena ona saunoa ai o le alii pule i totonu o le malae vaalele o Kairos e faapea, ua le faafaigata tele ona i ai o vaalele o lo o i luga i le ea ua le maua mai o se faafesootaiga ma lalo i le laueleele. O le fuafuaga sa faapea ona fai, ona o nei fuafuaga uma lava sa tuuina atu faatasi e faapea, ua faafaigata ona sesee mai o vaalele o lo o i luga i le ea, aua ua le maua mai o se fesootaiga ma totonu i le control ina o malae vaalele. O le tālā o le 12:15 na tea ai i le itulā o le aoauli sa faapena ona toe taumafai ai i latou ina ia i ai o se vaega ina ia maua ai o se eletise se i saumafai ai i totonu o femalagaaiga. O la lea ripoti na maua mai totonu iā Mary Stringley e faapea, sa faapena ona faapopoleina le malae vaalele atoa ua le gata foi i fafo a ua faapena foi i totonu. O le puipuiga lautele ina ia faapea ina ia aua ne i osofaia totonu foi o le malae vaalele e tagata ua faapena ona masalomia. O lo o taumafai la i le taimi nei lava, na iu lava ina maua o se taimi na toe maua ai o le power, sa faapena ona 150 o vaalele sa faataamilomilo pea i luga o le, luga o le ea ona ua le maua se fesootaiga ma lalo mai i le laueleele. O le itu atoa lava la i le malae o le 1, 2, 3 ma le 4 ma le 5, faapena foi ma le 6, le 7 ma le 8, sa faapena ona faapogisaina uma ua leai o se power. O le faaeteetega la o le femalagaaiga ma faapena foi o le puipuiga aua vaa o lo o taunuu mai ma vaa e fia mafai ona o ese atu ma le malae vaalele a ua le mafai o se vaifofo. O lea la sa faapea ona fetalai ai o le susuga la o le Lealailepule o Kyle faapea, o le taimi la lenei ua amata nei ona tau aumai o vaa e sesee mai totonu e taitasi e tai 5 ma le 7 o minute i le va ina ia taunuu ai i le manuia. O a tatou tala na mai i Laufanua, o au nei o Fagalilo Samuel Malapopo Tuavao Matafeo, Siufofoga o le Taeao Fou, USA. Ia manuia o lau faasausauga. O lena ua faafofoga lo outou paia Samoa o e o lo o fita faafogafoga ma maimoa mai i tala foi o Vaifanua o lenei itulagi, ae le gata i lea o le Setete o Kalifonia, ia ma lenei foi aai o LA, ia i tala foi o mea na tutupu ai i lenei aso e pei ona fofogaina atu e le Susuga ia Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao, ia mo lo outou faafofogaaga ma le faaauauina pea o le tautua a le siufofoga o le taeao fou e ala foi i le momoliina atu o tala o mea na tutupu i lenei atunuu i lenei aso. E faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o Faletua ia Julie Leifi Fatai, e le gata i lea o Toa Lotu, talofa lava, malo le soifua manuia ma le lagi mama i lo outou paia. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Tamauli, e faatalofa atu foi ia Malo Tutoatasi Faaloto, o o le faatasi mai o Jackson o Jacksonville, malo lava, faafetai tele lava le faatasi mai, o Fune Pila Esa, e le gata i lea o Toa Lotu, malo lava, faafetai, si ou aunty lea o Salaevalu Taalili o lo o mafuta mai i Ausetalia. Malo le soifua manuia, faafetai tele lava i le faatasi mai, alofa tele atu Sala. E faatalofa atu foi ia May Penny Tuigamala Noa, talofa lava. Malo le soifua manuia, e le gata i lea o Pafelio Momoisea, Malo le soifua manuia Pafelio, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, o le a i se taimi foi la ona faalauteleina atu lea o se fesoasoani foi ma e tusa ai o tala fou e pei ona outou faafofoga mai i ai. Faafetai tele lava Tamauli e tusa ai o le feiloai mai foi. Ia, e o lea la ua 23 minute e tea ai nei le itula e 8. Ia, a usi mai loa la le faafofoga, ia, o le afioga nei ia Tauā Lalovi Tafua, ia, ma tatou tala mai lo tatou atunuu i Samoa. Ia. Faatalofa ma faafeiloai atu i le paia ma le loaloa o si o tatou atunuu Samoa i le aulia ai o le aso Lua lenei, o le aso 3 o le masina o Mati. Ia lea foi ua seesee malie lo tatou sa i lenei foi masina fou o Mati, ua tatou aulia i le manuia. Malo lava le tauatai i tiute ma faiva o feagai ai. Alo maia o le nisi lenei o faaopoopoga o tatou tala mai Samoa. O le a tumua atu a tatou tala o le taeao analeila na feiloai atu ai le Amepasa fou o Switzerland mo Samoa, le susuga ia Michael Winsepp, i lana afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo, le afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua, i lona maota i Vailele. Faaalia e le Amepasa fou, le susuga ia Winsepp, e ui lava ina tele ni eseesega o lona atunuu ma Samoa nei, peitai, o lo o mautū pea ma agai i luma faiga paaga o Malo e lua. E ui foi ina toaitiiti tagatanuu o Switzerland o lo o fai Samoa mo latou atunuu moni, ae o lo o vaaia pea le mafutaga e ala lea i le galulue faatasi ai i atinae e tutusa faapea ai foi ma pulega faatemokalasi ma le aganuu a Samoa. Ia le gata foi lea o le malupuipuia ma le saogalemu o le siosiomaga mai suiga maaleale o le tau. O le naunautaiga o le Afioga i le Alii Amepasa fou, ia faatumauina pea le mafana o le faipaaga a Samoa ma ia maua pea le sootaga i le lumanai e siitia ai le atinae o Malo e lua. Talia lelei e le Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo tusi taualoa o le Amepasa ma ia faafetaia ai foi le faaauauina pea o le galulue faatasi o nei Malo e lua. O le aso foi lea ua toe tulai ai i luma o le Faamasinoga le alii pagota o Sui Tupe Faamoe, ua 69 tausaga le matua, na ia ioeina ona moliaga o le sola le i tua ma le falepuipui. O le afioga i le Faamasino, Leota Raymond Schuster, o le Faamasinoga Faaitumalo o lo o feagai ma lenei mataupu. O le osofaiga a leoleo i Faleatiu i le faaiuga o le tausaga ua mavae, na vaai ai le tino o lenei tama i Faleatiu talu mai le 9 masina o sue. Peitai e le i talitonu leoleo i le matua o le soifua o lenei tama ua fiu e tuli. O le amataga la o le masina na se i mavae atu nei, na faatoa maua ai e leoleo lenei pagota matua toe saoasaoa. Ia e le gata foi i lea, o lea tau sue ni uini saoasaoa a le taitoafitu. Ua tolo ai nei la le mataupu a le susuga ia Suitupe i le aso 17 o Aperila o le a lauina ai le faaiuga o lenei mataupu. O nisi o tala o le aso foi lea ua faasalalau mai e le Pulega o Aualatele ma Felauaiga a le Malo, le Land Transport Authority, le tapunia aloaia ai lea o le auala laupapa i Vaisigano mo le tau faamaeaina lava o lenei galuega aemaise lava o le faalavelave o taavale feoai a o faia galuega o le alalaupapa. Sa na o le tasi le itu na faaaogaina, peitai o lea ua faasalalauina mai nei Ua tapunia tumau nei le faaaogaina e auala taavale o lenei auala laupapa, ma o le a ui uma taavale i le magafa i Vaiala e agai atu ai i le vili ma ui atu ai i le auala laupapa i Leone, faapea ai foi ma faaaogaina ma le ala laupapa i loto i Samasoni pe afai o le a e fia agai i Apia i le taulaga. O nei suiga uma lava a le Matagaluega o le LTA, ia mo le faamoemoe lava ina ia vave faamaeaina le auala laupapa o lo o galueaiina nei i Vaisigano. O nisi o tala, talu mai le tatalaina i tua o Paulo Faamalele ia po o le susuga King Faipopo faapea ai foi ma le ma'i faioso o Sione i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei, ua fautuaina malosi ai nei e le Afioga i le Loia Sili o Samoa le Afioga i le Alii Komesina o Leoleo e faaopoopo ma faamamafa le puipuiga o le Afioga i le Taitai o le atunuu le Afioga i le Alii Palemia Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lona maota faapea ai foi ma nofoaga uma e auai i ai le Taitai o le atunuu. Ua mafua lea fautuaga ona o le faaiuga o le Faamasinoga lea ua tatala i tua i laua ia o lo o taupulepule tagatavaleina le Taitai o le atunuu. O le masina la o Novema ua tolo i ai le iloiloga o moliaga o King Faipopo ma le ma'i faioso Sione. I taualumaga o lenei faamasinoga i le vaiaso na tuanai atu, na matauina ai le lē taliaina lea e le Afioga i le Alii Faamasino o Leiataua le Sir Darrel Clark o le talosaga a le loia o lo o tulai mo leoleo le maaleale lea o lenei mataupu o le a tatala i tua i laua ia e toalua. O le masina la o Novema ua tolo i ai lenei mataupu. O nisi o tala, o le aso lea ua taunuu ai i fanua le tatou ausiisii ua mea mamafa ma pine auro e 5 ma ia i latou uma e toalima sa tausinio i Ausetalia i se taamilosaga lea faava o Malo. Sa faatumulia le malae vaalele i uo ma e masani faapea foi ma kamupani o lo o lagolagoina malosi lenei ausiisii. Sa auai atu foi i ai tuaa o le Afioga i le Alii Peresetene, se tasi foi o tama sa lauiloa i le vaega o siisii o mea mamafa le Afioga ia Seiuli Paul Wallwork. Faapea foi ma le faletua ia Julia Wallwork. Faaalia e le alii faiaoga ia Tuaaupepe Jerry Wallwork o le a tapena le latou ausiisii i le isi foi taamilosaga i Ohio i le faaiuga o le vaiaso nei, lea o le a tausinio ai foi nisi o le latou au e tausaili ni avanoa aua lava taaloga o le Olympeka i Tokyo. Sa faafetaia faapitoa e le Susuga i le Alii Faiaoga le Faalapotopotoga o le Vai i Samoa po o le Samoa Water Authority le latou lagolagosua autu ua faafaigofie uma ai a latou tapenaga. O le fili lava lea sa numera tasi i le latou asosi o le seleni, peitai o le tulai mai la o le Faalapotopotoga o Vai i Samoa ua matua faafaigofie ai le tele o latou fuafuaga ma ua siitia ai foi ma le tulaga ua i ai nei lana au. O nisi o tatou tala lava i taaloga o le faaiuga foi o le vaiaso, ua tele na amatalia ai taamilosaga o iuni lakapi a iuni eseese i totonu o le atunuu. O le iuni lakapi la Apia sa luiina ai e le au mai le afioaga o Magiagi po o le Lupe o le Soaga le talitā lea sa uimia mai e le afioaga o Motaa i le tausaga ua mavae. O se taaloga na matauina le taufao o le iuga Lupe o le Soaga e 22, Motaa e 12. Ua see atu ai nei la le talitā i le amataga o lenei taamilosaga i lenei tausaga ia Magiagi. O iuga o isi taaloga o le aua muamua na manumalo i le aua laulii e 13 i le 3, Vaimoso e 20, Vailele 12. Na manumalo Sikopa ia Letogo faapea foi Na manumalo ai Vaiala i le la taaloga mai United Brothers mai le afioaga o Vailima ma Vaoala. Manumalo Apia Maroon iā Alamagoto e 20 i le 12. O lea la ua sauni atu le Apia Maroons i le vaiaso nei na te luiina le talitā i le au o le lupe o soaga mai le afioaga o Magiagi. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala manuia tele lava le faasausauga ma lau tapuaiga Samoa. Faasoifua ia ma ia manuia. O lena ua maea atu foi le faalauteleina foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou e ala i le fofogaina atu e ona sui o lo o fitaituga i le tapenaina ma le aoaoina ma le fofogaina o tala fou e le gata o mea na tutupu i vaifanua o lenei atunuu, ia tainane foi o le tatou atunuu i Samoa e pei ona outou faafofoga mai ai i sui na o lenei auaunaga, le Afioga ia Tauā Lalovi Tafua o lo o galue mai i lona ofisa i Matautu-uta i Apia, ia tainane foi le Susuga ia Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo ia i le taimi ua mavae. Ia, o se taimi foi ona avatu lea o se faalautele i ai i tala e pei ona outou faafofoga i ai. Ia, ae faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le susuga ia Tai Taisilia o Asagalo, Toke Tupai, e le gata i lea o Tagaloa 2. Malo lava le soifua manuia i lo outou paia. O lea ua toe 28 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, usi mai loa la le faafofoga, ia, o le pese lenei na mole manao mai foi i ai se tasi o le tatou au mafuta, ia usi mai la le faafofoga i ai. Ua tafatau le vaveao, ua lapo ia ave o le la, ua sulugi mata o e sa i le pogisa. A toe manatu i le mafutaga, talofa ua mutia lea, ae ua o ia ona o le agasala. Ae ou te manatua pea o le upu e sau pea o nuu lau pele Fagaloa o tina. Ua ou lagona le faigata ni toe alofaaga faamagalo ita. Ia, o lena sa outou faafofoga mai i le faafiafiaga foi a le Susuga ia Felise Mikaele, ia e pei ona talosagaina foi e nisi o le paia o le au mafuta i lenei po. O lea ua toe 22 ni minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, a faafeiloai mai ia si o aunty lea ia Salaimalu. Malo soifuaina mo le auaunaga, o lo o manuia si o tatou aiga uma i Sini nei. E ui lava ina tau faafaefe le coronavirus, ae o lo o mau pea le toovae ma faalagolago pea i le Atua. Stay safe, aua ua le mafai ona taofia le faamai. Ua faigata ona taofi i le lalolagi atoa. Faafetai mo news mai Samoa, alofa tele atu. Faafetai, faafetai tele lava aunty e tusa ai o lou finagalo faafeiloai mai pea, ia, i lea taimi ma lea taimi tatou te mafuta ai. Faafetai lava, alofa tele atu foi ia te oulua, ia ma na foi itu tele o le tatou aiga i lena atunuu. E faatalofa atu ia Kalolo Fanene o lo o mafuta mai e le gata i lea o Fulutone Tito, talofa lava, malo le soifua manuia. O le faaaliga foi a le tamaitai ia Ana Kose, Ana ua le mafai ona faitauina lou finagalo, e pei e matau atu, ia o lo o e momoli mai se tulaga foi lea i le vaaiga o le tau i lo outou itulagi. Ia, faafetai o lena ua pau i ai le timu, ia, e pei ona maua, ia ua maua ai foi le malu o le ea mai le vevela sa feagai ai outou. Ae faafetai tele lava mo le fesoasoani mai foi i lipoti e pei ona faia pea i lea taimi ma lea taimi e maua ai avanoa. Faafetai. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 9. E pei ona outou faafofoga i ai i tala foi e pei ona momoli atu i lenei itulagi, e le i iloga ona official lelei le summer i lenei atunuu. Ia, a ua i ai lava suiga i le faalogo i le vevela. O ni taimi foi ua malulu, ia ae peiseai o lea ua matauina ua oo mai i tulaga ia o le taumafanafana, ona ua amata foi ona vaaia le lanu enaena mai o le o mea o le o le o le natura e pei o laau ia ma le mutia. I nisi foi amata foi ona faasusu ma fui mutia o aiga. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le susuga ia Konesane Sagala. Talofa lava Kone, malo le soifua manuia, faafetai lava i le faatasi mai. Ia pei la ona lipotia ai le mu lena i le itu lena o Riverside, ia ua faitau selau foi eka ua amata ona sosolo i ai. Ia ma o le taimi foi lenei ua amata foi ona agiagi mai le le savili lena i le itulagi lena o le Santa Ana Wind. O le finagalo o le tamaitai ia Ana Kose, song request please, IT and Soifuaina faamalosi pea by Suliveta Kurene, dedicated to us all attending on the program. Thank you very much. O lelei, o le a tausaili atu ia susuga foi ia Suliveta ia ma le pese lena. Ia, afai o faafogafoga mai le paia o le aofia, ia, ma Samoa o faatasi ma mafuta mai, ia, o le pese lena o le a taina atu i se taimi pe a maua, ia, e momoli atu ai alofaaga o tamaitai ia Ana Kose, ia, e pei ona faailoa mai. Nuuausala au i le Leagafa, ia, o si talosaga pe maua lava le pese o Laulii o si ou nuu moni, e au alofa atu ai nai aiga sa agalelei ma fesoasoani mai i le siva a le taitai malaga o le Manu Samoa, o le taulealea mai Laulii i le Vaimauga ma Salani, Falealili. Talitonu o mea uma lava na faia ua viia ai le Alii, faamanuia le Atua. O le a faapena ona fai a Nuuausala. tausaili atu ia pese foi e pei ona talosagaina, ia ona faatino loa lea o le matou auaunaga, ia o le momoliina atu aua le fita faafogafoga mai a le au mafuta i lenei afiafi. E usi mai loa la le faafofoga le paia o Samoa o mafuta mai. Pese lenei o le a taina atu faapitoa mo outou uma lava e pei ona dedicate-ina e le tamaitai ia Ana Kose. Usi mai le faafofoga. Tangitu i ai nei le agaga Toe fia tepa i le mafutaga O e pele i le loto lenei ua valavala. Ma manatu i faigata Ona o le galuega Ui i lea o lo o i ai le taui saunia. Faamalosi pea, faamalosi pea, O le ola e faavavau lo taui lea. Lota te i taliga lologo Ina ua tu mai le tootoo O le amu le foaga o le finagalo lea o le fono. Lou e ai se aea Ua fai ai i tafaapea Tamafanau moni ua e lafoai ma faatafea. Faamalosi pea, faamalosi pea, O le ola e faavavau lo taui lea. Tapeneko fesiitai solo Se salevi e toa le loto A o Isaraelu ua tatalo i aso fai soo. Lenei ua faailoa mai le tali Tagata uma ina ia fealofani Tumutumuga o mea uma o Iesu le ala i le lagi. Fa'a. Ia, o lena sa faafofoga mai i le paia o le au mafuta, ia i le Ashley Home Store's best of na molimanu mai i ai le tamaitai ia Ana Kose, ia e molimoli atu ai ona alofaaga foi i le paia ma le mamalu o Samoa o mafuta mai. E pei ona outou faafofoga mai ai i le siufofoga matagofie o le susuga i le alii faifeau ia Suliveta Kulene. A e ui lava foi ina ua fai i lagi le folauga a le susuga i le faafeagaiga a le faifeau, ia ae pei lava o upu e masani ai, o se muagagana e pei e fai agai i lea foi faiva o pesepesega. E faapea ai le upu lena, ia e gase lava tino ae manatua fatuga. Ia ua toatele foi lava nisi e talenia ma foai e le Atua lenei faiva. Ua amia i lona finagalo paia, ia e tainane foi o ni faalavelave tutupu faafuasei e maliliu ai nisi. Ia, ae moni lelei lena fuaitau, e gase lava tino ae manatua fatuga. Ia ina ne i fesilisili la nisi pe aisea ua na maliu ai Suleveta, ia, e faamalulu atu foi i le paia o si ou nuu, ia e tainane foi o nai aiga. Sa avea ia le susuga ia Suleveta Kulene ma faifeau o le AOG, Assembly of God. O le felaugaina la, na malaga i ai Suleveta ma lona brother-in-law, toalua lava laua, e malaga mai Aukilani e agai i lalo o Wellingtone. Ia, e fai si mamao le ala, fita foi. Ia, na tupu ai la le faalavelave, ua oso ese le taavale ina ua vaivai ia momoe. Ia, e tupu la le faalavelave, ua fesuiai ia, ua fai le malologa a le susuga ia Suliveta, ia a la ua foe uli lona, si ona brother-in-law. Ia, e tupu la i ina le faalavelave. O le faalavelave la ua tupu, ona ua amata foi ona vaivai le ave taavale, leai se isi e talanoa i ai, a o la e moe le isi, ona ua vaivai foi. Ia o i ina la na tupu ai le faalavelave. E, ua ta vaai i le mea na tofu i ai le taavale, ia e fai si maualalo. Ia o le tulaga lena. Ua ta soo lenei pese, ia ma fai atu pea foi i faamatalaga e tusa ai i le amiga o le soifua o le faifeau. Ia, ae pei e le se i e le i malamalama tele le tatou atunuu i le mafuaaga na maliu ai lea foi tama pese lauiloa. Ia, na amata foafoa mai lana taleni i le aufaipese lauiloa foi a si o matou nuu o le Matagi mai Sasae. Ia, e pei lava la ona ua taape, ia ua alu lava le tagata ia i le itulagi e saili malo ai, ia ae olaola pea le taleni. Ua le gata la sa amata mai i fatuga faaletino, ia ae ina ua mau tofi la i le Ekalesia ma faapaleina i le tofi faafaifeau, o lena e pei na amata ai loa ona sui fatuga a le susuga ia Suliveta, ia ua pese mo le Alii. Ae atonu o lena la ua faamalieina o le finagalo, ia e tusa ai o le faafofogaaga i lea vaega. Ia, o le pese na talosaga mai i ai le faletua ia Uilelea a Nuuausala Uilelea Gafa. Ia, o le pese lena o Laulii o Siunuu moni, o lea la o le a tapena atu mo la outou faafofogaaga. E molimoli atu ai le agaga faafetai ma alofaaga o le faletua ia Sala, Nuuausala Uilelea Gafa, i ona au aiga uma lava, ia e le gata i lea o Samoa sa faatasi atu i le i le fiafia e taumavae ai ma le tatou alakapi i le po o le Aso Sa i le Alpine Village. Ia, ina ua laula ia siva o lena po, ia, ma ua oo foi le faasologa i le taitai malaga o le susuga ia Peters Paulus, ia, o le taitai malaga lena po o le susuga i le manager o le tatou au. Ia, ona faalauiloa lea o ona afioaga, e le gata o le tama o le Fale Vaimauga i le afioaga o Laulii, e faapena foi ma le afioaga o Salani i le atu Falealili. Ia, lea la o le a ta atu le pese lenei, e momoli atu ai le agaga faafetai o le faletua ia Nuuausala Uilelea Gafa mo outou uma lava, e le gata o ona au aiga, ia, a o uō foi ma paaga ma aumeamamae sa lafo seleni ane ia i lo outou alolofa ia i le tama fanau a Laulii ma Salani i Falealili. Usi mai le faafofoga. Faafetaia le auaunaga a lou fale ualesi Sala, o le uiga lava ia o le tautua, ia, e vae ma lima aua le paia o i vaega e finagalo i ai. ae o le matou auaunaga ina ia maua se viiga o le Atua e ala i le faamalieina o outou finagalo i se lē a'ua'u o sa matou tautua. Ae aua ia le faaoioi le finagalo i lea vaega, e faafetai. Faatalofa atu i nisi o le atunuu ua mafuta mai foi i lenei taimi, faafeiloai atu ai i si ou uso lea o lo o mafuta mai i Modesto i California nei, ia le susuga i le Alii Aoao, le fetalaiga ia Soifuaina Lona Tona Hosea. Talofa lava uso, malo lava le soifua manuia. Ia, alofa tele atu i si ou uso ae tainane foi o si o tatou tinā matua i ina, ia ma le lautelega o le aiga o lo o outou mafuta. Faafetai finagalo faaalia. E le gata i lea, ia o faafeiloai atu iā Oka Lagolago, ia o le faafeiloai iā Fia Ropati Laufou, e le gata i lea o Fifi Tuuao, malo le soifua manuia, ia faafetai tele lava i le mafuta mai. Faafetai tele lava Tamauli e tusa ai foi o le finagalo e pei ona faaalia. Ioe, e i ai lava le manatu e le o silafia uma e le lautele o le atunuu tulaga e tutupu i nai alii lauiloa i fatuga o pesega, ia ae maliliu. Ia pei foi la, e fai lau tala e pei se alii o le isi foi tama faafiafia, e le gata o pesega, a o ausiva, au faafiafia sa i ai ona po ua mavae, o se tagata tauagafau e agamalie, ia ae e atamai foi si alii o Abel Stanley. Ia faatoa uma lava na pue le cassette e pue e sau ai le pese lena o lana fautuaga i ave taavale. Alu lea o le tafaoga i le Hideaway Hotel i tua i Safata. A. Ia ona faapena lea ona taamilo oso mai Tiavi. Ia e esikeni ai le taavale i luga tonu lava o le o le a oo mai lava i le malumalu o le Ekalesia Paha'i. E esikeni ai le taavale maliu ai si tama. A, ae ese foi le avetaavale na faafoea mai le taavale. Tulaga lava faapena, e lagona ai lava le vaivai foi o le loto tusa lava po ua uma leva aso ae e le galo foi leaga e sa tai ai foi i lea vaega o faafiafiaga. Ia pei a tomanatu atu i mafutaga ma nai uso, ia e vaivai ai lava faapena le loto a ona e o tagata aoga ma talenia, e le gata o Ekalesia, o galuega aua o si alii o Abel Stanley, ia sa faigaluega i le faletupe foi le bank foi lea sa taua o le PCB i na ona po. A, o le susuga foi a Suliveta, ia o se faifeau mo Ekalesia. Ia ae aveesea lava ona o tulaga faapena o faalavelave tutupu. E faafeiloai atu ia i le mafuta mai o le fetalaiga ia Faaloto Vaa, malo lava le soifua manuia. Faafetai, faafetai tele lava i le Atua o lo o maualuga pea le aoina o le masina i lou soifua, tatou mafuta ai foi ina ua avanoa mai taimi. Faafetai. Selina Taisia, talofa lava. Lea foi la ua feiloai mai, e momoli atu ai le agaga faafetai. Faatalofa atu i lau susuga Soifuaina, malo le soifua manuia, aulelei mai lau faasolo. Manuia le tatou mafutaga, faamanuia le Atua mo lau susuga. Malo, malo Selina, ia faafetai tele lava. Ia, e le gata i lea o le faafeiloai atu i le fetalaiga ia Faoasau David Faoasau Vanderman. Talofa lava Jeff, malo le soifua manuia. Ae, ia, o pese la lea la a taina atu, ia, e moli manao mai i ai ia se tasi foi o uso, ia, sa mafuta foi i aso o talavou le, le soifua o le alii ma si ou ola, ia, a o le taitai foi lea o le aufaipese lauiloa mai le afioaga o Nofoalii, ia, le susuga ia Faleiva, a, Siave. Ia lea la ausi mai le faafofoga, o le pese lenei na tatalo mai ai le alii. Ae talosia o le, o le pese tonu lea. Ia, usi mai la le faafofoga, a, brother, ia faatasi ai ma paia o le au mafuta i lenei po. Taua oe i le vasa Pasefika. O lou malo ua tagina mai nai ou lima. O te fai atu e manuia Samoa le lumanai. I auao lou sao o tautai mai i le lagi. Samoa ua lauiloa oe i si au aganuu. A o tufapaupau mai a famaamulu. Liliu ane o le tofa ma le utaga. A faavae lau faigamalo i le alofa. Faavae lau faigamalo i le alofa. Ia, atonu o lena ua faamalieina le finagalo a House, lau susuga Faleiva, e tusa ai o le pese foi na talosagaina. Ia, e manaia lava aua e outou lava e ana fatuga ia, a manaia e toe saili mai ia ma tuu i luga o le YouTube. Ia, a e fuafua atu la i ai le faatinoina foi o outou finagalo pe a aua e peiseai e tau matemate po o le pese tonu lea o lo o tapena i ai le faamoemoe. Ia ae faafetai tele lava mo le toe tau lalagaina mai o ia foi fatuga matagofie, aua o le mea moni lava, ia e moni lava i fatuga foi a tupulaga fou i nei ona po, ia ae saafi lava le lautelega o le atunuu, ia i fatuga foi e pei ona amata ai ia ma logo lelei i ona po ua mavae, pei o lautou aufaipese lena Faleiva mai Nofoalii, le Rosa Paepae, ia ma nisi o aufaipese pei foi o le Matagi mai Sasae, o le Maatulua, o le Punialavaa, o le Fauula, ia o si toeaina o Savea ma lona faletua o Maria i le Penina o Tiafau, ia o nai aufaipese faapena, e le aveeseina lava le matagofie i le faafofogaaga a le atunuu. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Josie Lovekin Tevaga, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. O le tatou polokalame o le saafi a le faioa i lenei aso. Na, e peiseai ua uma ona o tatou talatalanoa i le tulaga lea o le ina'i lau o tamaitai. Sa o tatou talatalanoa i ai i vaega ia o le mafuaaga, ia, ma tulaga o lo o taoto ai le faasinomaga, ia, faatasi ai la ma uiga e ala ai ona faaaoga i gagana foi e le gata o failauga i lo latou faiva faatulafale. Ia, ae o le lautelega lava foi o nisi vaega aua e pei e foliga mai e matele ia le faaaogaina o le upu lea i taualumaga foi o ni atinae e fia faatino. Ioe, e moni lava foi le gagana faafaleupolu i o latou faiva pe a faatasitasi le itupa o matai. Ia, ae e le gata ai i ina, e pei la ua ou manatu, se i toe tau aumai i lenei taimi, se i toe aumai, tatou te faleina faatasi lea upu, ia ma se i toe faamanatu i le taua, leaga na matauina i le taimi ua mavae, Na tupu ai le faanoanoa i lou loto, leaga e na ou tau ane i nisi o comments a le paia o le atunuu i le taimi o faatino ia le taamilosaga lea na faatoa maea atu nei i LA nei, a le LA Sevens. Ia, na i ai lava lava nisi na momoli mai lo latou faasea ma le le fiafia i le taumafaiga foi a si a tatou au. E pei la o le matau atu i ai, e tele lava finagalo lagolago mai pea i lo tatou au. Ae filo ai lava nisi o comments a le itupa o tamaitai. E fai lava si mataga o gagana. Na ou mafaufau lava lea i se tulaga e ono faaali ai se agaga fautua. Leaga e, o ai se le, o ai se a le tiga le loto? O le upu masani ia, e le sili le ta'i i lo le tapua'i. E tusa lava pe tiga mai tino o tagata taaalo, ae sili ai ona tiga tino o le au tapua'i. E le gata la o le loto, ae ala ona ou faaupuina e tiga ai tino, leaga fai mai le isi toeaina na matou tapuai i lena aso, Sole, e le faigofie le mea o le tapuai. E moni lelei, a tatou vaai la i fusuaga, ae matamata la ia le, po o ai lava, a. E fakamuliga foi le alo a le tamafusu i le alo atu a le tagata lea e tapuai i lalo. O la e faapenei solo atu, a o la e matamata. Ona pei la e moni ia te au, e le gata la o le fealofa'i solo, a, ma pei e olioli, ae le nofo lelei e see solo le tapuai. A. I la na gagana mai ai la si toe, si tamā lena e, ia ae na matou totoē ma, ae pei ua ou tatau atu la i ina. E fai lava si le manuia foi o upu a nai foi tamaitai na, ou te le iloa pe ni tagata matutua, ni tamaitai matutua pe talavou foi o latou soifua. Ae ona o le faigata lena o le tapuai. Ia, ae pei la o le agaga ua ou manatu ai se i toe aumai lava le upu lea, o le inailau a tamaitai. O lena foi la ua i luga o le upega tafailagi e ala i le Facebook. Ia, le fonotaga a le United Nation o la e talimalo ai le tatou atunuu i le aso lenei, ma le vaitau lenei. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le susuga ia Ioane Asiu. Talofa lava. Soifua manuia Ioane. Faafetai tele lava i le maimoa mai ma le taputapuai mai foi ia, i le auaunaga a le Fale Ualesi o le Siufogoga o le Taeao Fou i Long Beach, California nei. Faafetai Tamauli e tusa ai o le faamalosi mai foi i si tautua faaleauau a le Siufogoga o le Taeao Fou. Faafetai tele lava Tamauli. Ia, e pei la o tulaga na. Sa fia talatalanoa atu i a tatou news o lenei aso. Ae pei ua vaai atu, ia ua le o toe lava foi se taimi e ono faatopelau ai le mataupu pe a agai i news. Atonu o lena ua manino i la outou faafofoga mai Samoa ia tulaga o lo o tutupu i lenei atunuu, ia faapena foi i le tatou atunuu i Samoa. Ia, ae o vaega la na o le saafi o le faioa ua mafua ai ona ou manatu se i toe aumai lava la le upu lea. O e pei se i e faapena se lagona, se i toe fafagu lava i le ituvai o tinā, toe fagufagu i le itupa o tamaitai, le loloto ma le taua o lo latou faalagiga lea, e mafua ai pea ona taulagi pea e oo mai lava i ona po nei. E au le inailau a tinā ma tamaitai. Ia, o le tulaga la ua mafua ai ona ou taua le fonotaga lea, leaga Ou te faafetaia au ia i, i, i le tapenaina foi o le fono. Ua maua se avanoa o aoga se i saofafai ai i totonu i i. Aumai ni fesili a i latou le au usufono mai atunuu eseese o le o Malo Aufaatasi i ni tala aave atu foi i fafo i la latou faalogo mai i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu. Ia, ae se i tali mai i ai tamaiti. A, pei la o nai vaega na na ou faalogologo i ai. A, o lau la matau i le lautelega ma e peiseai e tele lava ia, ia manatu o, o tamaitai i aoga, i aoga eseese, o le Kolisi o Samoa, o le Kolisi o Avele, o le Kolisi a, a, a Sagato Malia i Vaimoso, a, le St. Mary's College. Ia, ma nai isi foi aoga sa e, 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 e itiiti lava le itupa o alii na faaali o latou manatu ma tali i fesili. Ae pei ua ou aumaia la le tulaga lena, ia ona e vaavaai atu lava, o, o teine aoga lava sa tele ina tali fesili. Ia ona ou mafaufau lava lea, a, e leai e, o lona uiga e pei e, e faasolosolo tupulaga. E le gata la le mea lea. Lea e faalagi nei, e au le inailau a tamaitai ma tinā, tinā ma tamaitai. O le a la e oo i tupulaga fou ia i totonu o faleaoga, leai e, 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 e amatamea ai ia tamaitai. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le mafuta mai o le si ou tuafafine matua lea ia Papaloloa Mary Collins, mafuta mai i Sydney, Brisbane, Australia. Talofa lava Paloa, malo le soifua manuia. Ia faafetai ua maua mai foi lou avanoa. Tatou feiloai ma mafuta ai le auaunaga a le Fale Ualesi o le Siufofoga o le taeao fou. Selina Taisia, moni lelei le fetalaiga a lau susuga, ou te faamoi ma faasaoa oe i le tulaga lena. Ia, e le gata i lea, o le finagalo o le susuga ia Faleiva, faafetai tele i lau susuga Soifuaina, o le pese tonu lava lena, faafetai. Manuia le polokalame o lenei po, faaiuina i le manuia, faafetai, faafetai tele lava uso. Ia, lea foi la ua feiloai mai Papaloloa, faafeiloai atu Brother Soifuaina, faapea le susuga i le IT o lo o lua tautuaina si o tatou atunuu, atonu i lenei afiafi. Malo le soifua manuia ma le malolosi o le tautuaina o si o tatou atunuu i lenei foi afiafi. Alofa tele atu. Faafetai. Ia, alofa atu foi i le lua tapuaiga ia ma si toeaina ia Sua. Faafetai tele lava. O tulaga la na, e peiseai ua tapena i ai le faamoemoe se i toe aumai. E le gata la o le faamalosiau i tamaitai talavou, ia, ina ia malamalama lelei i lo latou faalagiga lea, ma le upu lea o lo o faaeaea ai le itupa paia lea. Ia, ae le gata foi la i lea, o le toe faamanatu o le vaega lea i nai tinā, nai tamaitai ia e peiseai na lafo mai nai upu e le maua i le dictionary faa-Samoa, ia, le gagana foi sa gagana i ai nai nei, ia masalo lava o le tiga o le tapuaiga. Ae o le isi vaega e faamanatu atu pea, e leai e, o le upu masani lava e le malo ni auselua. Ia, o le upu foi e fai i le i faagatama i le gataifale, e le mua uma ni vaa. Ia, e fesootai lava mea. Ae o le, o le isi lava upu e faalototele atu ai i tulaga na, e a oe le aso, ae a au taeao. Felafoai faapena. Atonu o lea e le i manuia le tatou au i lenei taamilosaga, ia ae oo atu foi i se isi taamilosaga, ia, ua fiki le polo iā tatou. ae ia lava papale, ia lava onosai, ia aemaise la, o lea o le a toe taumafai lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. E le gata la i nai mafine ia na faaletonu mai la la tapuai i le weekend se i mavae atu nei. Ae o se fagufagu foi mo tamaitai uma. E le aoaia lava e Laupua Tamafaiga, ia, ae na o se tuualalo. Ia, ae e i ai le manatu o le tatou polokalame lena o le saafi o le faioa o le a tatou felafolafoai ai i lenei taimi. Ia, ae o masalo e i ai le pese lea na talosagaina mai e le uso ia Filemu. Ia, o le a i se taimi pe a tau maua atu sina toamalie o nei faaupuga ma manatu o lo o tau faasoa atu nei. Ia, a o le tulaga lena e ao lava ona manatua pea e le itupa o tamaitai. Ia, ia tulaga na, a ua uma ona talanoaina i le amataga, sa felafoai foi i ai le mamalu o le atunuu. Ia, ae pei o tulaga na e toe tapena atu ai se fautuaga i lenei foi vaitau, ina ia aua lava ne i galo, ia, i aai o finagalo o le itupa paia o tamaitai, e leai o lo outou faalagiina lava, o lena. A o le a taumafai atu sina vaivaiga a le siufofoga o le taeao fou e faalautele e avatu ai sina fesoasoani mo finagalo. Ia, ae a maea la le tatou pese lea, ia o le pese na talosaga mai i ai le susuga ia Filemu Luuga, ia o lenei la o le a momoli atu, ia ona amata loa lea o le tatou saafi o le faiva. E le tino e pele ia ita E sili i lo le penina Anei o luluina Ai ese na te sele seleina I le tino e pele ia ita E sili i lo le penina Anei o luluina Ai ese na te sele seleina O moe mafai laumiti Fai mai ua mea o e laulili lea ua toe 20, toe 13 nei minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, faamalulu atu filemu ua faapena le faaiuga o le pese na e talosaga ia aemaise a mea foi alii le pese na e talosaga foi ke kia 10 maila le umi o le pese a taua alii filemu. A, ia, ae o le mea sili lava faafetai o lena ua momoli atu lava sina vaega e faamalieina ai lou finagalo. E, e faapena la se lagona o le saafi a le faioa e amataina atu ai se fautuaga a le siufofoga o le taeao fou mo lo tatou itupa tinā. E i ai foi la le manatu, a tala faalautele le faleie lena, e le na o tinā e fetaui i ai le upu. Ioe, e leaga e moni lava e pisei o se upu na amata mai e fafatu ai ni galuega, a, ia po o ni project e faatino. Ae o le mea moni lava, mo lenei lava vaitau, se i toe faamuta mai lava la i i leaga e pei e fai si o le finagalo o Anakose, the old style of ie Tonga was decorated with printed fastened from red parakeets feathers from Fiji for many years. Parrots' feathers were traded between Fiji and Samoan and Tongan. Ia, faamalulu atu lava ona ua fai si umi foi o taoto ia le, ia, ae ona o lea e vave lava le alu ane o le, e pisei e o lo o e talanoa ana agai i le Toga. Ia, atonu na e maua mai le vaiaso na tea nei ia faaeteetega e ona se i mautū lava ona taoto i lagotonu lo matou va ma ni tamaitai foi po o ni tinā. Ia. E pei foliga mai o lo o taofiofi ai le vaega lea. Ae se i ou tilotilo lelei i vaega o lou finagalo, ia pe mafai ona tagofia i le taimi nei, ina ne i, ia o le a taumafai atu pea. O le Tonga o measina e sa ae o le Tonga has been originated from our neighbors country, Tongan. Is Tonga originally ie Tonga, Tonga, Tongan clothes was brought to Samoa by Fuka of Tonga. According to the history, the first ie Tonga was first made from Tongan. I believe the Tonga was originated brought to Samoa by a Tongan lady named Fuka. Fuka was married to a king of Samoa, Fonoti, was at the time king of Samoa. That's my understanding how the ie Tonga first arrived to Samoa. Lo'u faaaloalo lava. Ia faafetai, e ese la le vaega lea e tau maua atu i lou finagalo. Ae pisei e e e talalasi lava le atunuu i oe ona e e o le o le o le tulaga lena e e ao foi ona silasila mamao i ai. E tele lava ia tulaga foi o le tala o le ie. Ae pei la o lea faatoa ou tau maua atu la le tala lea ua e aumai Ana, e faapea la o le ie Toga e afua mai Toga. ona o se tamai totoga e suafa ia Fuka, na faaipoipo ia Fonoti. Ia, masalo o se taimi o muamua ona toe foi lea o le talanoa i tulaga ia. Ae pei lava ona fai atu ana e tala eseese, e tala lasi le atunuu. Ae atonu o lena ua e faafofoga mai, faatoa ou maua lava lea o se tala o le ia ia o le ia Toga. Ou te afea soo foi le atunuu o Toga i tulaga foi o taamilo i faafiafiaga. A o le manatu lava o Toga ia ma upu la e tau tatala ai Toga, o le ie Hamoa, aua atonu o silafia e leai se sa i le alphabet a Toga. A maua foi se sa, ia e tele lava ina faaaoga le H. O le latou lava lena mau, o le vaega lea e mafua ai ona faataitai a latou tauvala, ia e mafua mai i le ie Toga. Ae o le ie na avatu i Samoa i lo latou lava manatu. Ia ae e pei lava o le mau o lo o taoto ai nei le iloiloga o tala o le vavau ma tu ma aga i le tausiga o measina a le atunuu, a oo loa ina iloilo ma saili po o leai e saili lava i nuu o lo o tutupu mai ai tala. Ona vaai loa lea po o fea o nuu ia ma a latou tala, e tele ni lagi soifua a o ni pine faamau e ono faamaonia ai. A faapea lava la e sau le tala e tai tutusa ma le isi tala ae sue atu ia le tala, ia se tala e tau le, e leai ni pine faamau, ia ona tafea lea i le auau. Ae ave le lagolago ma le, ma le talitonu i le nuu ma le afioaga e tele ai pine faamau ma lagi soifua e lagolagoina ai sa latou mau a mea o latou e tupuga mai ai le a ma le a. E peiseai o i ina lea ua liliu nei i ai ia le toe tau tuufaatasia o mea o le aganuu. Leaga e pei foi la o lenei tala o le ina'i lau o tamaitai. E pei e foliga mai a tatou faalogologo i se tasi e faamatalaina le tala lenei, e pei e foliga mai ua tatou toe faalogologo i fagogo a loomatutua pe a oo i le po o le a lata ona momoe. Ae o le mea moni lava, e le, ou te le fia faalogo o fai mai se isi o tala o le tala a Samoa o ni tala faafagogo. Leai leaga e ui lava ina vaai i pine faamau ua pei o ni papa maa foi. A o le mea moni lava, o i ina pei na faaali ai ia le isi foi mana lilo faale-Atua e ala mai taulaitu ma mea faapena, ina ne i maoluma foi sau tala. E peiseai e faapena. A tagai foi la i tu ma aga a Saiuta, ia se i silasila foi la i le faatonuga a le Atua na fai ia Lota ma lana ava ma la fanau. Taimi e tuua ai ma faasaoina mai fafo ma le aai, tili ola loa. Aua lava, aua lava ne i toe tepa se isi i tua. O le mea sa tele ina faaaogaina i na ona po pe a le usitaia e nisi ia ni fuafuaga, e tele ina liu tupua. A le liu tupua maa, ia lea na tatou maua le tala i le ava a Lota. Na liu tupua masima. E pei la e faapena foi la se vaaiga i mea a lo tatou atunuu. O le tele lava o vavau o lo tatou atunuu o lo o i ai nei, e avea ma papa maa. Pei foi la o le vavau lea i le ina'i lau o tamaitai. A tatou vaai i ai, e peiseai o le foliga o le fale. Ae e manino lelei le vaai i le ina'i lau na au i le auau o le fale, ma le ina'i lau o lo o faaselemutu i le ogatotonu o le fale. E pei la o pine faamau na. Ia, ae faamalulu atu ana ona o lo o taofiofi lava le talanoa i le Toga i le taimi lenei, ona seia taoto mai ia le matou va ma nai tinā ia e pei e taofiofi, aua o le, o le, o le, o le a le upu? O, o le tufuga, o le aiga tufuga e tasi tamaitai ma tinā o le atunuu, e atoa i ai le fa o aiga tufuga iloga ma tufuga agai o le atunuu. E tolu aiga tufuga tane ma le tasi mo outou tamaitai, ona fa ai lea. Lea la e toe tautalagia ai foi la ma le Toga, ae peitai ane, ia o lo o i ai sina taofi laitiiti, ona e pei e ese le finagalo o tinā mai le Amoa, aua e peiseai o i ina e mafua mai ai le tala faasolopito o le uluai falelalaga, ia ma le mafuaaga na maua ai le faalagiga o le tinā o le a avea ma matua o faiva, lea ua faaigoaina o le matua uu. A manino loa la le vaega lea, ia, ona tatou toe foi loa lea i le faatalanoaina o le ie Toga, Ana ma lou faaaloalo lava. Ia, ae mo le taimi nei, ia, ona o lo o faaeteete lava seia mataga mai ia Sega le, ia, ia le finagalo foi o nai tinā, ia ona fiafia lava le fesoasoani atu foi i tulaga e pei ona momoli mai ai lou finagalo, o le ie Toga lava ia o le ie a Toga, ia i le latou teine lena na usu i ai Fonoti. Ia, o le isi foi la lena mea Ana e tatou te mafaufau i ai, leaga e fai foi e a sina, e moni lava e le atoa, ia, ae i le itu la i fāiā ma usuga a tupu o le atunuu, e ta te le i maua lava se usuga a Fonoti na usu i se tamaitai Toga e goa ia Fuka. E le faapea la ua ou faaleaogaina le finagalo, ia ae se i toe matamata laitiiti i ai i tulaga na. Ae o le a tatou faasoa lautele i le lumanai, ia, pe a matou toe feiloai ma nai tinā ia, aemaise faatanaga. Leaga o le tu la ma le vaega o lo o avea i nai tinā ia, ia, aumai la se la faamaoniga e i ai se la aiatatau i le tulaga lea e taofiofi ai, ina ne i afaina i le Tulafono o le Copyright. Aumai la so la ia se la pine faamau e mausali ai ia lo la taofia o mea ia. Ia ae ona o le ava i tinā ua matutua, ia ma le faaaloalo pea i ai, ae o lo o i ai lava auala e sufi ai finagalo. Ia ma lou faaaloalo Ana, vaeane le faafofogaaga a le atunuu. E faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Faapisa Vaiolo Otele. Malo Faapisa le faatasi mai. Selina Taisia, o lou lava iloa ma lau faalogo, o le ie Toga na mafua mai Toga. Manatua foi o Samoa e talalasi, atulasi le gagana ae tatou manatunatu ma tatou silafia lelei tala faasolopito o Samoa e tatou te faaeteete i ai ma o tatou teuteu i lo tatou atunuu ma tala tuu mai le vavau. Manaia, matagofie, o lea la ua lua ia, ia finagalo e lagolagoina o le ie, o le ie lava mai Toga. Manaia la ia le, ia le debate o le a tatou liliu loa i ai ia i le lumanai ia pe afai e o le a uma le afiafi lenei. E peiseai la o se fesoasoani atu lea i e toe faamanatu e le gata o nai tamaitai ia na faitau i ai ma le faanoanoa i la comments ina ua malolo lo tatou au. O le toe faamanatu la o le siufofoga o le taeao fou, leaga o le ina'i lau, e le faapitoa na o ni galuega tetele e fai. I lou lava lena vaivai, o le ina'i lau, ia, e tusa e so o se matafaioi lava faatinā. A o le ina'i lau sili ona taua i lou lava lagona, ou te lagolagoina ai ia nisi foi o tamalii o le atunuu o lo o fafatu o latou manatu i a latou tusitusiga i luga o a latou tusi. E fai mai la le fautuaga a le fetalaiga ia Aumua Mataitusi Simanu i lana tusi lena o le Faiā Faatumua ma Faiā Pule ma Faiā, e tusa o le, o le tusi e faatatau i faiā a atumotu uma o le atu Samoa. Ae o lo o i ai la ma nai vaega ia. Fai mai la le finagalo o Aumua, ou te lagolagoina ai. O le ina'i lausili lava ona taua a le itupa o tinā, o le fetalaiga ia Aumua, o se tinā sa galue i le Ofisa o Aoga i Samoa i Sisifo i ona po ua mavae. Na maea lona tautua soifua e ala i le faiaoga, avea ma asiasi aoga, ona malaga ane lea i Tutuila, ia sa galue ai foi i le Ofisa o Aoga seia oo mai i Hawaii. O ia ma ni nai ana uo o le Hawaii ma ma galo ia te au le isi atunuu. Ia o latou na na finauina le aoaoina o gagana i totonu o aoaoga a le Malo i Hawaii. Lena la e ua mafua ai foi la na aoaoina le tatou gagana Samoa i aoaoga a Hawaii. Ia ma ua mafai foi la ona sueina ai tikeri ia i le gagana Samoa, ona o le tauivi malosi a lenei foi tinā auauna. O, o, o lona suafa matai lena e suafa ia Aumua, o se tinā loto matala. O lo o tapena le faamanatuina o lona 99 tausaga i le tausaga lenei. A o lana tala la ou te lagolagoina tele agai i le itupa lea o tinā, o le ina'i lausili ona taua a tinā, o lana gagana. Ina ia mafai ona faalautele lona silafia i lana gagana, ina ia aoaoina ai pea ona alo i lana lava gagana. Faafeiloai atu ia Foley Siuaovi mai o so mafuta mai e le gata i lea o malu i fale sola. Malo le soifua manuia. Papa Loloa Mary Collins, faafetai lava ma faamalo mo le mataupu ua talanoaina. E le malamalama lelei au i le tele o tulaga nei, ae fiafia lava e faalogologo ma taumafai e pue mai ai mea ou te fia iloa. Lelei. O tulaga la na, e, o le gagana a le tinā, e, e amanaia tele. Tusa o lana ina i lau lena. E amanaia tele e le gata i totonu o aiga, o totonu o ekalesia, ia, a ua pale foi le ituvai o tinā i upufai o Malo. Ae aua ne i galo, o le gagana lena a tinā e puaina mai ai le oa o le alofa o lo o i totonu ia te ia. E aoaoina ai ona alo i lana lava gagana. Ae a solomua la tinā ona aoao ia ona alo i se isi gagana, o lona uiga, ua aliali mai ai, ua nofo lava ia ma faaleau lana ina i lau. Ioe. Ua nofo lava lea tinā ma taumafai ina ia le au lana ina i lau. Ana kose, ua leva foi ona tatou le toe felafolafoai i lau polokalame o le saafi a le faioa. Ae faafetai tele, ou te fia faasoa atu i le ina i lau a tinā. Ou te talitonu e le na o tinā e faaeaea i ai le alagaupu lea. E taoto foi i le vasega o tama ma le lautele o tagata ua i ai le agavaa i ia itu. Sa tatou faatalanoaina muamua i lau polokalame i le tausaga ua mavae. O le ina'i lau a tinā o se faalapotopotoga ese le taua ma le matagofie i le faalogologo. O le taua o tinā i totonu o nuu, ekalesia ma faalapotopotoga e tele ma ona maua ai le agavaa ma le poto o le tele o tinā. i ia matafaioi, e le gata i le tautala se i tulou, a o le faatinoina o a latou galuega taulima, ma latou foi faiga upu auā le faatauaina o le itu lea o le ina'i lau a tinā. O le ma, matuauu, e le tasi se matuauu i totonu o le falelalaga, po o le auseepapa, matuauu o tinā ua lava le tau tatala i le faa-Samoa ma galuega silafia, e le afaina lau fetalaiga ua na o so'u faasoa atu e uiga i a'u research sa fai, ae manaia foi ae tatou debate i ai ma faaali manatu auā o lo o toatele alavaa ia i mataupu ma lou ava. Manaia tele. Faafetai tele a Ana. O lea tonu lava ua e maua mai ia so'u manatu foi na talatalanoa atu ai. E le faapito manu ia tasi i le upu, leaga e matagofie. Leaga e pei se i ua avea le upu lea o le ina'i lau a tinā e tau faasee ai tamā. A tatou vaai ai i totonu o Matagaluega, ia, aumaia la i totonu o Ekalesia ma galuega faufau ma galuega fafatu a Ekalesia. E alualu lava ia le taupulega, ia tuu atu ia i le mafutaga a tinā, leaga o le mafutaga na au la latou ina'i lau. E pei ua tau faasee ai faapea tamā. Ona avea ai lava lea o le upu lea ma mea e loto vaivai ai lava tamā, loto vaivai ai lava. Ae o le matagā ia o le latou faalagiga lena e i ai, a, e manaia i le faalogo, ae a liuliu totoa lava i ai le loto o le tamā i le faalagiga i totonu, aemaise lava la ia, ia le itupa o le Ekalesia lea i le matou ituaiga. A. E faapea le faalagiga o le saofaiga o tiakono i totonu o le Ekalesia, o le poututoa o le galuega. Ia, e poututoa, ae lafo la e le poutu ia mea i le, ona e faapea e au le ina'i lau. O se upu, o se mea le talafeagai tele lea vaega. E tautala lava ma lou faaaloalo tele i si a matou foi Ekalesia ma ona tulaga tofi ma, ae leaga e pei e a talanoa loa i upu lautele o le gagana o lo o faaigoaina ai ia ituvai o Ekalesia ma ona mata, ia ona le alo ai loa lea o se faamatalaga. Leaga o le poutu e faamoemoe uma i ai le fale. A malosi le poutu, o le umi foi lena o le tu o le fale. O lona uiga, e oo foi i le ina'i lau lea e faamalumalu ai le poutu, o le taimi lava e vaivai ai le tu o le pou lea ua faaigoa o le poutu, ia, salalau atoa ina'i lau, po o le a le mau o le ina'i lau, ae a le mau la ma vaivai le poutu, e le aoga. E leaga la o le poutu lea e faaaoga nei i le faalagiga lea o le o le laau pito sili ona malo, o le toa. E leai lava se isi laau i le vao o le atunuu e faatusaina le malo o le laau lea. Ae a oo loa la i ni taupulega o ni taligamalo i totonu o Ekalesia ma, ia, lafo atu ia i le mafutaga tinā leaga o le mafutaga tamaitai na au la latou ina'i lau. O se upu tau faaoleole lea upu, o se upu tau faasee. Ae tuu mai la i le mafuaaga na ou toe aumaia ai le mataupu, le ina'i lau lea, leaga e moni ana, ua uma foi ona o tatou felafolafoai ai ma avatu ai se fesoasoani. Leaga e a foi, e matautia lava le atamai, a, o le fuafuaga foi a, pe a tuu lava i le mafuaaga o le tala, o le atamai ma le inaina o loto o le aualuma a le tamaitai o le afioaga i Falealupo. Ia na mafua ai ona le tau le le a foi le finagalo o Tinilau ma lana aualuma na o atu e aumoe. Ae a liliu la i le isi itu, e leai e le na o tinā i nei ona po, e tatau lava ona faasafua le, ina ia aoga uma ituaiga tagata, e le gata la o tamaitai, ia, a o le itupa foi o alii. O le vaega la lena, mo nai tinā la ia ua mafua ona ou toe aumaia, talosia a o faafofoga mai. O vaega la na e tatau lava ona mafaufau i ai, leaga e aumai e le ina'i lau a tamaitai i totonu o le mamā o lona finagalo, Ia, le upu lea o le alofa, e tautalagia soo lava e le faatonu foi o lenei laleo, le taua e mafua ai ona maua le upu Samoa na o le alofa. E fa itu, e alo mai, e alo fa mai ia, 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 ia itu ia e fa. Ona maua loa lea o le alofa. Ae a ese la le mea e alo i ai le, le, le loto ma le finagalo o le tinā, o le tele lava o nisi, tana, o nisi tinā, fai mai le faamatalaga a nisi foi o maupaolo i ona po ua mavae, o lo o aliali mai foi i nei aso, se palauvale mai lava le tiga o lou toalua i le taeao e po lava o palauvale. Aliali mai la le ituaiga ina'i lau lena. O lona uiga, ua nofo lava lena tinā ma faaleau lana ina'i lau. Leaga o le a le maua ai la le alofa i ina. Ina'i lau o tinā. A faalagi le itupa o tinā i le gagana masani, ona faapea lea, o le itupa vaivai. Ae a faa faale iloa faale iloa vale lau vivilu i ai le atunuu e au le ina'i lau a tinā, ona ese lea o le vaai a Samoa i le itupa vaivai. E peiseai o le ina'i lau a tinā o le itupa fai mea mafai, e sili atu ona filiga nai lo nai lo itupa o tamā. Faalemanino lelei mai le fasi fuaiupu lea Selina, o le a ou taumafai pea i lou vaivai lea ia ina ia lelei. Ae a faale iloa, ia, ou te le, e seasea ou ou tautalagia le upu lea Selina o lo outou itupa, o le itupa vaivai. Ia, e moni lava leaga e, e, e le tutusa le malosi o le alii ma le malosi o le tamaitai. E pei e foliga e faapena le mafuaaga o le, le upu lea o le vaivai. Ae o lea la ua e aumaia le, le vaega e mulimuli o lou finagalo, ona faamaasiasia ai loa lea o le, o le, o se alii na te, na te tautalagia le upu lea o le itupa vaivai. Leaga e, a, a fuli la i tapenaga ma mea e faatino, e, e le mafai la ona moni la le upu lena o le itupa vaivai. Ia, ae ona ua pau lava o, o upu foi o le gagana, masalo foi a tele ina finauina se mea, ia, ona faapea lea, ia, a tatou tuu lava i se itupa, i si, i si itupa vaivai ae le fai e ka, a, e faapena ni manatu e tau matemate ai uiga o, o, o mea. A, a, ae faafetai mo lou finagalo, a, o a Selina. A, e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o Olga Saeu Tamaseu F Gasu po o Gasu. Ia, malo faafetai tele lava i le faatasi mai, e le gata i lea o molimau a Lai Niuatoa, talofa lava, malo le soifua manuia. Anakose ioe o le pou tutoa, e leai se isi e faasea i lea pou, auā a le malosi le pou, e le malosi foi fuafuaga a lea Ekalesia po o se nuu. Ae a faaaoga le upu lea, e iloa faaaoga i saunoaga, faafetai lava. E pei lava ona tau avatu foi se vaivaiga a le siufofoga o le taeao fou, Ana. Leaga e pei se i ua, ua tele lava ina alo le pou tutoa i le faalagiga lea o outou e au la outou inailau. Ae a tuutuu loloto lava la i uiga o mea, ia ua nonofo lava latou ma faatulolo le pou lea. Leaga o lena e pei ua faailoa atu le aoga o le pou, o le malosiaga lea o se fale. Ae a faapena loa la, ia o lona uiga, ia pei la ona faamanatu mai e Selina, ia ona sili atu lea ona malosi le itupa lea e taua nei o le itupa vaivai, ia nai le itupa lea e i ai lagona o le itupa e tatau ona malosi atu. Tatau ona malolosi o latou tino, ia malolosi o latou mafaufau ma loto e feagai ai ma ni atinae o lo o Ia, o lea la ua maua atu, faaleo loa e laulauvivilu i ai le atunuu. Ia, malo, faafetai, matagofie. Ia, pei o tulaga la na, o, o le vaai atu la i, i tulaga ia, e tatau lava ona taofiofi mamau a, a, e vaai foi ma le faanoanoa i ata ia i luga o le Facebook, a, aemaise lava i, i le itupa o tamaitai. E tauaimisa ma aliali uiga le, le, le lelei i le taulaga po o nofoaga faitele. A, a, e faamanatu atu lava le faalagiga lea, e au la outou uiina i lau. A. Ia, e ala ona faapea le ave o itu vaivai ia e, e, e faasalalau solo i le ala, a, ona ua galo i ia tinā ma ia tamaitai lo latou faalagiga lea. E ese le taua o lea upu, a, leaga e, e tu matilatila lava le uiga foi na fai ai. Ae o le manatu la lena, e fai mai ia nisi, o le oke ia o le tiga o lou toalua, e palau vale lava ma oke mai le taeao, vaeane le faafofogaaga Samoa, e tau lava i le po o le a momoe, o faapena. O le uiga moni ia, ua galo i lena tinā lana ina i lau. O uiga la na, e nofo ai lava lena tinā ma faaleau lana ina i lau. O le ina i lau lena, e tupuga mai le taele o le loto ua tumu saisai i le amio lelei ma le amiotonu e faaali mai ai le alofa. E le vaivaigofie foi la i luitau e aliali mai. A o le itu la lea e pei e tutusa ai le finagalo o Ana ma so'u foi vaivai, aua la ne i manatu le itupa o alii e ave la latou tau faavalea ma la latou tau faasee i le itupa o tinā, e le atagia ai le mamasagia o le malosi o lo latou pou, o le tu o le pou lea. Pe afai o le pou tuto lava lea i totonu o aiga, o ia Ekalesia, aua e peiseai e lala tele ai ma lagona tele ai le, ae tatau foi ona ave i totonu o aiga. O, o, le, o le masani ma le amio lea ua fai soo, e pei e tau faavalea ma tau faasee ai i le itupa o tamaitai. Ia, ua nofo lava la lena tama ma taotaomia foi siana ina i lau. E tatau lava ona faamalosi pea. E tatau lava ona taulamua ia te ia mea uma. Ae a faapea la e toe manatua e, aua e pei se i o le, e moni ai Ana. Ua uma ona tautalagia le vaega lea i le taimi ua mavae. A ua ua ou manatu, se i toe aumai lava, e toe fautuaina ai, aua e lelei lava le, le, le tele o taimi e, tau, e felafolafoai ai ma faafogafoga ai i manatu, a, e tatalogo atu ai pea ia Masefau i le tulaga lea. O se vaega foi lea e fia faalautele atu ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ina ia aua lava ne i faagaloina e lo outou itupa le taua o la outou inailau. Taatia ia le itupa o tane ma alii, a o le mea moni lava, aua foi ne i faalolololo ai i i le, ia, le itupa o alii. Ae ao lava ona manatu mamafa i le faagasologa o le olaga. E tatau lava ona amatamea mai foi i tina ona taulamua ia i latou ona tausiusi ma tausi mamalu i le faalagiga ua faalagiina ai outou i la outou inailau. Ia, ae a faapea la e solomua i tamaitai le pala lauavale faalogo atu i ai le fanau, e tusa la o le inailau sese lea ua e tuu i manatu o le tupulaga fou a Samoa i nei ona po. Ia aemaise foi la le gagana Samoa, ua tele lava ina fuli, ua le fia tautatala faa-Samoa tamaiti. E fai mai le excuse, ia, e malamalama i le faalogo mai ae faigata ona tautatala ai. Aisea? Ua fai ifo le inailau o tina i totonu o aiga. E peiseai ua solomua i tamaitai Samoa. E le gata foi o, o, o i nei i nei atunuu, ia, a o Samoa foi i le tatou atunuu. Ua ta maua foi tala ua, ua faaaoga foi le gagana ese, le gagana a, a le isi atunuu. Ia, ae o, o, le, o le toe faamanatu lava lena o le siufofoga o le taeao fou. Leaga e, e leaga le tuuai i tamaiti faapea, ia a o lo o solomua foi le tina ia, ia ona momoli lea ina i lausese i le faalogo a tamaiti. O le taua lena o le toe faamanatu atu o le siufofoga o le taeao fou o la outou ina i lau. Ana kose ou te le taea le finagalo o le uso ia Selina, ae ioe o le upu lena a itupa vaivai. Ae manatua foi, o tinā, o aao taumatau ia o le Atua na fanau mai lo tatou Faaola mai le tinā aupito sili ona maualuga, maualuga lona tulaga o Maria le Taupou Paia. Pei la a faapea e vaivai le itu o tinā, ia sa le tatau foi la ona selected e le Atua le tamaitai o Maria e fai ma tinā o le Faaola. Ae o le mea moni lava, o lou faasoa, lou, o lou faasoa faa-Samoa e tele ina uiga, uiga ma ona faaupuga. Ia, e, e, e a foi e, Selina Taisia, o le muagagana a le atunuu e manatua ai pea le ina'ilau a tinā ma tamaitai i totonu o aganuu ma agaifanua a Samoa. O se muagagana ua faamanatu mai pea e le mafai ona ausia e tinā ma tamaitai o Samoa o so o se sini ma so o se faamoemoe e le gata i lea, ae o se faamalosiau i tiute ma tautua eseese o lo o afesina ai le toatele o tatou tinā tamaitai Samoa. O se muagagana e tuugutu e tuutaliga, na afua mai i i lo tatou ua fai i lagi folauga. Tatou te manatua ai pea galuega lelei a nai o tatou tinā ua lagomau mai tiasa. E pele i le loto e le mafai ona faagaloina. Tiasa. Tiasa po o tiasa. Ia, tatou alu ia ai faapena. Ioe, e moni lelei, e le itiiti le taua o tulaga ia. Aemaise ai foi la ia le vaega lea e pei ona taumafai mai ai le finagalo o Ana i le faalagiga lea o le itupa vaivai. Ioe, o aua e, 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 e le mailoa e, i le, i le talitonuga faakerisiano, tailoina ne i le loloto lata ita saili, ae peiseai e leai lava se tasi na te silafiaina le finagalo paia o lo tatou Atua na ala ai ona auala mai ia Maria le taupou, a, ia le, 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 le Alii Faaola. E faaeteete foi la e soona tautalagia lea vaega leaga e, e, e le o se, e le sota tofi lea itu e, ae o le a taoto pea i le aufaigaluega paia a le Atua atonu o faafogafoga mai, ia po o le a foi ia so latou finagalo i ai i le tulaga lea e pei ona faaalia mai e le tamaitai ia Ana. E peiseai o lau lena vaai, e pei e foliga mai e ala ona ona faalagi faapena le itupa o tamaitai o le itupa vaivai, ona e eseese le malosi o le tamaitai ma le alii. Ia, e pei e foliga mai o lena e maua le tala a, i, i le fuafuaga a le Atua ma Lona finagalo ina ia faia le tagata, ia faatasi ai ma le toe manatu ifo o Lona finagalo ina ia faia se fesoasoani mo le tane ua uma ona fai ma tuuina i ai le igoa. E pei e foliga la faapena, e ui lava ina ua aveeseina se isi vaega o le malosi faaalii e fai ai le, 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 le tamaitai, ae ua le mafai ai lava la e le malosi lea ona aveese ona faatusaina lona malosi i le malosi na muamua fau. E eseese mamao. O lou lena vaivaiga e mafua ai ona faalagi le itupa lea o outou, Ana ma Selina. Ae tainane foi le faafofogaaga a tamaitai o lo o i le tatou polokalame nei. E peiseai e faapena la le vaai i ai, e mafua ai ona faalagi o le itupa vaivai. Ae e le i mautu ai pea ma tumau ai pea le vaivai o le tulaga lea, ina ua au la outou ina'ilau, e faamaonia e oo mai lava i le aso. Ia e pei la ona ou taumafai e avatu le fono lea a le United Nation lea e, e a foi e, e, na valaaulia ai foi ma aoga eseese e, e auai se i tali i fesili. Ah. O le tele lava o lau ta fesili ia na ou faalogologo ai ananei i le aoauli, o, o tamaitai, o teine talavou o lo o i totonu o, o kolisi eseese a le atunuu. Ona ou manatu lea, a, e leai e, e faaauau pea le au o le ina'ilau a tamaitai. Ah. Ia ae o, o tulaga na e faafetaia ai. A, e oo foi la i, i, i le tulaga lea e pei ona saunoa mai i ai a Selina Taisia, e matagofie tele ia, a, ia finagalo e pei ona, e pei ona faasoa mai. Ae o, o, o se itu taua lea a Selina, a, e tatou te faafetaia ai o ia, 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 ia tinā na mua i malae, a, na o latou, aua e, a tatou fuli nei e iloilo mai tamaitai tautaua o le atunuu na au a latou ina'ilau, o le matua kele lava, a, o le matua kele lava, e le itiiti. O tinā la, ia faatasi ai ma outou foi tinā, o matou foi tinā, o a latou ina'ilau ia ua o tatou sapi ai. A. E le faapea la se i tuliloa ina ia fai se atogalau a le itupa o, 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 o tamā ona ia po o tinā foi. Ae pei e faa, e faapena lona faauigaina. A. O a lava matafaioi eseese o lo o galueaiina, e tatau lava ona fai ia lelei. A. Ae peiseai o lau fagufagu atu lena i, i, i le gagana mo tamaitai, ina ia aua ne i tatou toe maua ni comments i luga o le Facebook e matuai le, le fetaui ai lo tatou, aemaise la o se tamaitai, ia, pau lena o le faaupuga e fai i ai, ua nofo lava lena tamaitai ma tuualalo lana, tuumaualalo i lalo ia lana ia ina'ilau. Ae ia taumafai la, e faaoa la lana ina'ilau e ala i lana gagana, ina ia logosaia ma faautagia ma faaaloalogia, ia e le gata la o totonu o lona aiga, i lana fanau e amatamea ai. Ia a ia faapena foi i le lautelega o ni mafutaga o le a auai. Ia, ona ua utiuti foi le tatou taimi, ia ua matagofie le faasoa a Ana ma Serlina, ia e faafetai ai foi i finagalo faasoa mai, ia aemaise foi e faafetaia foi le paia o le atunuu i lo latou fita faafogafoga ma taputapuai mai pea, ia, a o tatou felafolafoai toatolu Selina ma Taisia i le tatou mataupu. Faafetai tele lava taua ma oa o ulua finagalo, ia e momoli mai ai foi ni lesona, ia e alafua ai foi ia tapenaga foi a lenei auaunaga. Ia ae ona o lo o i ai foi nai tatou pese mo le manao i luga o e pei ona faatalitali mai pea, ia o le a tatou alo loa i ai, ia e faaiuina ai le tatou polokalame a le Saafi o le Faioa i lenei afiafi. Se mai la le faafofoga. se lotu ae fai e sa tausamiga Ua e mo le manava na o si toeaina Le lale ua mate laʻi ina Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga E moni ea lava ita E te talanoa, e te le iloa Manatua le taualaga no oa. Tau felefele alii o lou manao Pe te taatua pe te fia o a'u Ua e whamaualuga le poto ua e maua Leai ma sou faautau Taua avea oe ma fili o le faifeau Ua fai ma fai aoga o amioga le tatau Ua pule o le aumoe malofi e kaupoe Ae inosia ai lava oe Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga E moni ea lava ita E te talanoa, e te le iloa Manatua le taualaga no oa. Tafa mai ata o le vave ao Manu o le vao ua vavao O lou pito i e toga fao Maatoa taoto ifo O ua e pupula vale i le po atoa O fiu o lou tina i lou faasopotoa O lou fia viia ma lou fia iloa Ae inosia ai lou igoa. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga Pe moni ea lava ita Pe te talanoa, pe te le iloa Manatua le taualaga no oa. O lea ua 15 minute e tea ai nei le itula e 10, ia ua matauina foi ua toe 4 nei a tatou minute o lo o totoe. Ia, ae atonu o lena ua faamalieina le finagalo Paloa e tusa ai foi o le faafiafiaga a le RSA Band e pei ona e talosagaina. Ona i ai lea o le manatu faapea, ia, Samoa e le atunuu pele, e tainane foi o le paia ma le maualuga o lo o mafuta mai i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. E tele lava le fia tautua, e fia pese pea mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, ae ona o taimi faatapulaaina o polokalame faapenei i luga o le Facebook Live, ia o le a le mafai ai ona faaauauina so matou manatu. Ia, e ao lava ona tauusiusi i tulaga e pei ona aumai ai tapu o polokalame faapenei, ia, ina ne i o matou le faaaloalogia, ia, ona i ai lea o se afaina, ia, pe a motu faafuasei mai la tatou mafutaga. Ona o matou faapea atu lea, ia, Samoa e le atunuu pele, o le a seu i fanua lo matou vaa. Ae matou te le i tuua la lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, o le upu moni lava e le itiiti le agaga faafetai i o matou manatu ma loto, ia, ona o le lagolago mai, ia, ma lo outou taumafai mai, ia, e i le polokalame a le Siufofoga o le Taeao Fou i lenei aso. Silafia e le Atua lo matou vaivai, ae matou te loto tetele pea, ia, ona o lo outou aga faatamalii i le tatou mafutaga a o i luga o peau o le ea, ia, e tainane foi outou finagalo e faasoa mai, e le gata i lea o a outou faafeiloai mai, ia ma faamanuiaga ua faatumuina ai matou i le mafanafana e tautua pea. Ae e pei lava o upu masani a le atunuu, e le asa lava se faiva ma se maumau. O le mea lea matou te faamaulalo atu ai i lo outou silasila mai ma la outou maimoaga, ia, tainane foi o la outou fita faafogafoga mai, ia, i se gagana ua le tautamalii, ia po o se matou aga foi ua aa i la tatou mafutaga i luga o peau o le ea, ia ona o matou faapai atu lea i le agaga faaaloalo, faamagalo so matou faaletonu. Lafo ia i nuu e leai ni tagata ola o i ai, ia, e gotouga ai so matou le atoatoa ma so matou le migao i le tatou palefeagai i lenei po. Tatalo pea i le Atua i lo matou vaivai, ina ia faaaupegaina pea i matou e ala i ana meaalofa o manatu ma upu, ia, e tapena ai sa matou tautua i mo outou, auā a faafiafiaina ma malilie outou finagalo, ia o se viiga lena o le Atua e ala i sa matou tautua. A o lenei po ua mamalu mai, ia, a faapea o le a lalafo ia tino i malologa e tofaga, ia aualiitia e le Atua le taimi e malolo ai, a faataumamao e Lona agalelei ma Lona alofa, ia, ni peau vale i afeaina la outou faigamalologa i lenei po i ni puapuaga ma ni mala faalenatura, ia, a ia momoli lo outou soifua i le taeao muamua, ia na tatou viia ai pea Lona alofa. Faapea lea, ia o a outou auauna nei o soifuaina se suasua faatasi ma le tatou inisinia i lenei po, Susuga i le Alii Aoao, ia Tuilaepa Sua, faafetai Sua, ma te faatofa, faasoifua atu Samoa, soifua ia ma ia manuia le po.